Hay. ខ្ញុំករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះរតនត្រ័យជាទីគោរពស្មើដល់ជីវិតសូមជម្រាបសួរបងប្អូនកូនចៅដែលបានចូលទស្សនាការឡាយនេះថ្ងៃនេះថ្ងៃសៅរ៍យើងបានជួបជុំគ្នាជាថ្មីអរគុណបងដែលរក្សាជីវិតយើងអរគុណទេវតាជីដូនជីតាបព្វបរោះជាតិដែលបានថែរក្សាបងប្អូនកូនចៅថែរក្សាឲ្យយើងមានជីវិតបន្តសេចក្តីល្អបន្តការអប់រំចិត្តតទៅទៀតហើយថែរក្សាទឹកដីនឹងសូមឲ្យជំងឺកូវីដនឹងស្ងប់រងាប់ទៅបីឲ្យកូនចៅបានសេចក្តីសុខទាំងអស់គ្នាយើងនមស្ការសង្ខេបទៅរីកិរិយាអ្នកមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភាកអង្គនោះព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញយធម៌ទាំងពួងដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គអត់មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយពុទ្ធិហង្សសរណង្គកិច្ឆាមិធម្មង្គសរណង្គកិច្ឆាមិសង្ឃង្គសរណង្គកិច្ឆាមិទុតិយំបិពុណ្ណង្គសរណង្គកិច្ឆាមិទុតិយំបិសង្ឃង្គសរណង្គកិច្ឆាមិតតិយំបិពុណ្ណង្គសរណង្គកិច្ឆាមិតតិយំបិធម្មង្គសរណង្គកិច្ឆាមិតតិយំបិសង្ឃង្គសរណង្គកិច្ឆាមិអឺក្នុងស្ថិតក្នុងស្ថានភាពអឺដែលតានតឹងនោះវាបានធូរស្បើយបន្តិចមកហើយព្រោះវាសាងយើងចាក់ចិត្តដល់កម្រិតកំពូលហើយទាំងកុមារទាំងអីក៏បានចាក់មនុស្សចាស់ហើយបានដុសជំរុញបានអីទៀតចឹងហើយណាវៃវាគ្រាន់តែជាការបណ្ដោះអាសន្នទេណាវាគង់តែកន្លងផុតទៅព្រោះវៃវៃមិនទៀងប្រែប្រួលការរលត់វាមិនអាចតាំងនៅរហូតទេហ្នឹងហើយប៉ិនគ្រាន់ថាអឺនឹងជួបស្ថានភាពតានតឹងឬក៏ធូរស្បើយជាងហ្នឹងគឺវាមិននៅក្រោមអំណាចយើងទេព្រោះរឿងនេះផុតវិស័យដែលយើងគិតបានយើងគ្រាន់តែប្រុងប្រយ័ត្នប្រុងប្រយ័ត្នតាមការណែនាំរបស់ក្រសួងថ្ងៃនេះយើងរំលឹកអំពីចិត្តណាកុំឲ្យចោលយូរភ្លេចអស់ព្រះអភិធម្មហ្នឹងអបើអ្នកអត់មានឧបនិស្ស័យពិបាករៀនពិបាកយល់ហ្នឹងហើយអត់ចូលចិត្តអ្នកមានឧបនិស្ស័យឃើញប្រយោជន៍ក្រៃលែងណាឃើញប្រយោជន៍ក្រៃលែងប្រយោជន៍ទាំងក្នុងការរស់នៅបច្ចុប្បន្នព្រោះអឺទោះបីជាគេមានសញ្ញាបត្រ agree ឬក៏អឺនឹងឯមហាបរិញ្ញាបត្រណាបើសិនជាគេកាលពីខ្ញុំក៏ជ្រើសបើសចឹងដែរខ្ញុំតែឃើញយើងស្គាល់ចិត្តយើងដឹងផ្នែកផ្លូវលោកយើងសិក្សាពីចិត្តអីសពគ្រប់អស់ហើយហ្នឹងហើយចាំបាច់ទៅខំប្រឹងរៀនបល័យបកូអីនាំពិបាកទេប៉ុន្តែដល់ពេលសិក្សាសិក្សាខ្លួនឯងមើលទៅយកសភុមកអានអានអានទៅបានដឹងច្បាស់ថាតាមពិតវិជ្ជាផ្លូវលោកទាំងអស់គឺអត់ល្អិតល្អន់ស៊ីជំរៅអស់ជើងដោយព្រះអភិធម្មទេហ្នឹងហើយពាក្យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានបែងចែកលំអិតអាអាធម្មធាតុដែលនៅជ្រៅបំផុតគឺអនុស័យកិលេសហ្នឹងដែរយើង
tầng ở khnề nẹt che pleu lục tụ bay cầm rớt bả nhà bạt nè cùng phù giang na cả đói phải chặt vật chia cả đói ấy cả đói này vị trí xa cả đói có sắc xa đó ti chùm rượu đài hai plot snit tầng ở khnề cứ quan tro tại chặt ở cả khuôn ai như ai như ngay ắt đằng hai pal ắt đằng pal bị bả rồi bả chặt ở cả đằng tê như ngay cơ cơ tôm quan tro miền ẩm nuốt năng à chặt đắc rạ năng anh ắt đằng tha vì thưa bạc khuôn anh chặt ngọ ngô chặt cùm cuốn chặt khăng sập khăng sờ bà ai tặng ở năng cứ tha nẹt nam miến cứ thưa bạc khuôn anh năng anh ngọ ngô mùa mai cả đau cả hai ai tặng ở năng hái vì tranh và phục bảo vệ mau bị ná cứ mau bị anu say năng anh hai đề bỏ ở bàn riêng thế à trầm ta vị trí pleu lục nó cứ sắc xa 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 tì lừ mình bàn ở tì chùm rượu hay có miên bị chạy cái tê bị chạy cái tê thầm bay trút bên đất mơ thiệt à cọ để cọp nó không chùm rượu chật chừng đài nó miên tài bệ thóa đài miên bị chạy cái tê ta mật dạ sma thị nên bây giờ ai dương mơ đó chùm rượu chật bao dương chân cứ tha nè đại bong prathna chênh chả tục bật bạc cọt nâng cứ tha trâu tài riêng áp hít thoám bây giờ đăng cầm ai đăng chật na để trâu cầm chặt cháu cầm quam trô vía hay chật na để trâu phùng riêng bần đô mật đà nếu bần đô mật đà khăn ông sao phần nạ sau phần nạ cậu sao sau phần nạ chê tật sắc năng ngay sau phần nạ chê tật sắc mà phây pram khăn ông sao phần nạ chê tật sắc mà phây pram năng bỏ ọt ọt vực hạt bà đô bà đà thì ọt chanh mau tê vì nấu cọp nó khăn ông khluôn dương năng ngay ọt vực hạt bà đô bà đà thì miền chanh mau bàn đạch hạt năng ngay bọn sầy mà nẹ tha sau phần nạ phần này là ổ chế tự sắc là ổ mẹ đào mà phây pram bà dụt ọt chế nha ạ có sao chế tự sắc tăng đập buồn ạ có sao chế tự sắc tăng đập buồn nói tự dối chế nha rọp cặp bố ấy bố sao phần này chế tự sắc mà phây pram nâng cứ tha toa tài dương vực hạt bà đọc bà đà vìa bà đà bùn chùm thai toàm bùn chùm thai toàm miền cài ba sát thị chật ba sát thị tật trạ mạch chật tật ta ấy nó cứ tham mình mền cả anh bàn thì vì miền bên tây vì miền sảnh nhàn tích bẩm phốt nó còn khôn nhớ sát thị hê rê a tập bạ ngay a lục phe a tô sát tật trạ mạch chật tật ta ấy nó cứ tha toa tài dưỡng ngay sắc xa ập rum bắt đầu bắt đầu vì bà mình chẳng thấy vì ọt cát là tí hai bà cát có mình răng mòm đài chẳng hai bàn dương chanh chật ở cọ ta là hôn chanh chanh ạ có sao chết sức để trâm tế chùm nôn đập buồn ngày dương đùa kinh là xa vì chẳng cứ tha nè chanh chả tục bật bà cát cứ trâu sắc xa ở bàn mọt chót bàn chấp ba loa hai bờ sắc xa căn để chấp ba mình tên tứ anh thì xong rồi bao ca sắc xa bị thoám mà bây giờ bàn chiết trong cày cứ arahat tập hợp cả là nước bàn chiết prea arahan bờ đệ sam bị tiệp buồn ở cha na prea arahan bờ đệ sam bị tiệp buồn chiết prea arahan chúc bóng là miền tu này tì sầm khăn nông ca bổng rít bổng rưng đào cọng nè, bệ thọ nóc nòng sát sna, bệ phật mày ăn đôi chiếc bệ phật cột đầm dế, bệ ra hàn bệ sam bệ buôn ở làm bị mập quan nam tì muôi, mập quan nam tì bổng, phần đại môn nòng bảo ăn ban sập sai bệ phật sát sna ban, tu lùm tu lì ở dế ban miền sầm nàng ban sắc xa, hãy chun tì pí tha nè đề không ca luôn nếu cô bẩm đoan là bao giờ mà đẹp nhé cứ chọn bàn sẽ đầy sọc không sọc bẹp sọc giang tăng pi là ngất tăng pi mau môi mau pi giúp nhé là hồ đo mau pram và môi là nghi
rồi đó mong đọc dục nâng cứ thay dân không prăng prang đọc ọc này nâng cứ không prăng xoay rốt sẽ đầy sốc à, bởi vì khá dân chỉ lòng sốc khai khai sốc khai khai sốc khẳng khai nâng chân đập bây bàn sẽ đầy sốc bật bật gót cứ trâu thì chạy à bị thoam chạy à bị thoam sắc xa bị thoam chia dìm riêng bà đà đập bây sqoal thoam mà chết rồi bọc luôn, school chùm nói khăn, chùm nói sau bọc luôn à chùm nói sau không áp vọt vì ở khăn là à nà khăn trốn, khăn khó cắt chênh nè, stong đà nà để mình trâm trấu cắt chênh Prasma Samputra thà school ở vầy nè, mình school school ở vầy có mình smà nè, ca school khuôn ai đà nè ca school khuôn ai cứ sống khăn nà, school khuôn ai to lập ban riêng áp ít thoam, nè, ban dùl áp ít thoam, ban ai sqal khuôn ai ban. Bây giờ thả phá lô kỳ dạ, nè, phá lô kỳ dạ thoa, nè, cứ thả mình hay dừng ọt sqal ấy, dừng đăng ngay, bần tay rô vị thi cầm chặt vì ọt ban. Cầm chặt khám mình bà chạy kể tế trầm trâu. Cầm chặt do chuộc chi dù mùi vị ọt ban. Chân cứ thả ca sqal khuôn ai nó sầm khăn nà. Đâm bây dục chân là chất ạc rõ. Dân trâu dùl vì hạt phá bỏ chất tăng ọt nụ. Hạt bỏ vì màu bị ấy cứ màu bị ca bạc cắn ở ba tiến. Hạt phá bỏ vì màu ở dạng mấy phá bỏ vì cứ bấm phá anh luôn ai nế. Hằng ai cầm nành trở nài cùng cuốn xong sắc xong say chơi chơi ô, nè, sắt ta chỉ thò tầm khăn tầm khăn để thôi ở miền đông này, para chơi bàn, chặt cứ chỉ thò một chiết, nè, thò một chiết mà bài ép, để miền lệ cái nè, đằng tầm giang để đằng à rầm, miền lệ cái nè, bảo biết đằng à rầm, thò một chiết từng lại ná, sầm sầm à rầm, đằng à rầm. Chất cho khổng áp thá kết chất miền ca kết chỉ lẽ cả nạ hay ca kết nâng bật tập bán miền thoa xin tiền miền thoa mà chết xin tiền mà quam trò ở chất ai kết bán cứ miền chết sắc hay nâng ả rầm bật miền ả rầm thế chất có ọt ai kết bán đái hay bật miền chết sắc cả rùm thế có ọt ca kết mình bán đái chúng cá kết năng ánh cũng đất năng việc miền khuôn ánh thì việc cá bị bạch chay chỉ tràn châu ruộng là bây bằng cá chưa cầm đất chặt miền lệ khả nạ pram giáng chặt chỉ thống chặt cá lột chọn mình đánh chặt đằng chữ ba nò rắm chặt miền rụp cài năng chỉ hai chất miền hai tẹt tông nơi riêng rụp năng cái chất sân xong là việc bà ở vậy để thơ từ lưu nẹ đặt tí ở vậy để thơ từ chân từ cáo vì lòng từ lọc mà khuôn ai trên này nhé lạc nạ thịt prám chất sân xong là việc bà cứ ôi phá mà khuôn ai trên này ở vậy để thơ chân tới vì lòng từ lọc mà bộ phục đào bình tầng ọ đại bế khá dân chăm bạch trâu sẵn kê tực đằng bàn ở rường đằng năng lẽ khả nạ chất rạm dạng nâng phùm để chất chất tô tổ cao tiết miền xam dập môi phùm miền bộ ca mà vạch trả phùm nâng cứ miền tê vật đà phùm mùi cho nạ bài phùm bốn nâng mùi ca mà vạch trả phùm cứ miền đập mùi phùm rupa pa vạch trả phùm miền đập phùm mùi phùm hay ạ rụp ba vạch trả phùm miền buồn phùm nó trâu dưới xàm dập mùi phùm hay prapết chất đại tranh được thôi ca ca vơ vơ tô ca nó cứ tha miền bài sập phùm buồn đuông đuông bà tha chùm nuôn chất tầng ớ miền bài sập phùm buồn đuông chất bài sập phùm buồn đuông đòi sẵn khẹp bức đá bức đá miền mà rồi mà phê mùi đuồng
ដួងដែលពុះស្ដាសង្ខេប84ដួងដែលចែកចេញជាកាមាវចរៈមាន54ដួងកាមាវចរៈ54រូបាវចរៈ15ដួង Arupa vachara Bigfoot at oh tức Arupa vachara 12 đuống Lokottara Yep Phật châu tức hay bị ật đật Lokottara chất 8 đuống đòi sừng khép hay 40 đòi bức đà chân chất 89 đuống nâng chạy chân dịch ca ma vạch ra chất 24 rupa vạch ra 15 arupa vạch ra 12 lô cột ra 8 đòi sừng khép bức đà 40 hay mà rồi phê muối nâng bức đà nâng mau bị ná mau bị lô cột ra chất 8 mẹ buồn phàl buồn mẹ cái chất buồn phàl chất buồn nâng ấy 8 con nâng chiến pram nâng do chiến pram vào sừng cửa 8 pram đang 40 hay kama vachara chất nâng 24 su tham mạch bàn 24 cứ thả thò mạch chết nâng viên chẳng thò mạch chết nâng chẳng đại bà sàm à sàm cốt khơi viên chẳng nâng ai bộ chất đời mà ngay ngay trạch trạch cho vachara cho trạch cho tật nông cám bộ chất đời trạch cho tật nông cám nâng tật cái nâng tục nó chất đã trạch cho thật nông cam nâng ấy miền hà sẽ buồn bập hết ấy cho rupa vạch ra rupa vạch ra đập ra màu bì ná cứ màu bì chiến bạc thông chiến tầng ốc miền ong pram cứ miền vị tức á vị trà rã bây tế sâu khá ai kẹ cả ta nâng ấy hay chiết rập bó chất chiết rập bó chất cứ tha chiết rập bó chất việc cao một đuông miên chia cổ xó cổ xó ạ cổ xó ôi tầm miên cổ xó rưu cổ ạ cổ xó cứ trâu tầm miên vị bạ cứ chỉ phòl bỏ về vị bạ hay nâng kệ rì già chấn chật một đuông cao láng miên chia cổ xó ạ cổ xó vị bạ nâng kệ rì già cổ xó nâng ạ cổ xó dựng đằng hái cụ sáu cứ mình miền ẩm bơ bạc ẩm bơ chịu cụ sáu cứ ẩm bơ là ỏ ẩm bơ chịu cụ sáu chỉ ẩm bơ là ỏ để ai khuôn ai rì rì hay năng nẹt đặt tay rì rì phong ẩm bơ chịu cụ sáu cứ bòn nè bòn ạ cụ sáu cứ chỉ ẩm bơ bạc ẩm bơ bạc để thưa ai khuôn anh mua mà khuôn anh cái đau cái hai sợi cái phong nên thưa ai nhận đặt tí về tình yêu phong hay Paul bảo viết chi vị bà hay kệ giá chất cứ tha chỉ chất mũi đá mình tẹt tôn từ nắng sờ lạ ca sờ lạnh sờ ập tì chẳng chất biệt nắng bật thôi chun còn miến bia hòn còn miền này chất nắng thưa ca đôi chỉ tạm bằng chặt thuế biệt thưa ca trâm tại khơi ru trâm tạ đăng né đăng sầm lên đăng rụp đăng vi ắt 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 mầm lại tới chỉ ca kết ở ca sờ lạnh sờ ập tế vi chỉ kệ rìa chăng rupa vachara ní đại ban pram nâng mau bị chiên pram hái chia cổ sál ngày chia vị bá nâng chỉ kệ rìa pram pram nâng chiên pram pram nâng pram pram bay đón đập pram đó arupa vajra cứ chiên buồn chiên bỏ arupa chiên đấy arupa cứ arupa chiên buồn thằng ấy cứ miền chia cổ sáu miền chia vị bá
nâng chìa kê rìa buồn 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 bậy đón đập bì cứ việc bàn mà bình chân ạ rupa vạch chả đạp đập rám nâng bàn mà bình chân ạ bàn mà bì chiệt bà chật chì cổ xóa vị bà kê rìa đã chiên pram pram nâng pram pram bậy đón đập rám ạ rupa chiên bàn mà ạ rupa vạch chả đạp bàn mà bì ạ rupa chiên buồn ạ rupa chiên buồn chì cổ xóa chì vị bà chì kê rìa buồn buồn bậy đón đập bì đó lô cột trả chất cứ miền mẹ cái chất buồn miền sao sao ta bắt tìm mẹ cái chất xạ khắc tiê kì mẹ cái chất anh à kì mẹ cái chất ả hạt tìm mẹ cái chất hay nè sao ta bắt tìm phòl nè sao ta bắt tìm mẹ sao ta bắt tìm phòl mẹ phòl buồn đó nó bầm bầy dân chăm phòng nâng tìm bốn dân chăm phòng nâng sân Kama vajra ha buôn, rupa vajra đọc pram, a rupa vajra đọc pi, lô có trả chất phẩm bầy. Và tỏa mắt bằng dương tư xê bằng bài to tự tiệt. Kama vajra. Kama vajra ha sợ buôn nâng, miền ấy khá nông nâng. Miền a khu sa la mùl. A khu sa la mùl. Đọc bí ạ hai tất cả ạ hai tất cả đọc rắm ạ hai tất cả kể ra ạ hai tất cả kể ra bấy mà ha cậu xa bấm bấy mà ha bị bạc phẩm bảy maha kiriya maha kiriya phẩm bảy năng chẳng bộ kama vajra ha buồn nưng nó không ha sợ buồn nó bị miền ấy kha miền bộ chật ác rõ ạ có sao mù đập pi mù mù nó cứ thả mau bị bị chung cho mù tao không nằng cái lẽ cái đây ấy cái đây nè cái lẽ đập cái lẽ một quan trầm rồi mù chồ nông ác của sao đập pi nó cứ lục hệ tu sạ mồ hạ nằng ạ hệ tất cả cứ chật đá mình bắt gặp đại hệ hệ tầng ốc miền và mũi cứ lục hệ tu sạ mồ hạ ạ lục hệ ạ tu sạ ạ mồ hạ ngày ạ bộ cầm chật đập trầm đại chỉ ạ hệ tất cả năng mình bắt gặp đại hệ lục hệ tu sạ mồ hạ rồi có ạ lục hệ tu sạ mồ hạ thế vì mình bắt gặp đại hệ năng tế pru chật đại thôi cả tam phần này từ chia cho mô đạt cài nâng chất đại thôi cả tam nâng cứ vị nhiên nâng vị nhiên đại cả tam nâng vì mình chạy kịch nữa chất đại cả tam chạy khổ vị nhiên cứ ọt chạy kịch ở cả xa lãnh xa ọp thì vì trâm tật đầm chẳng vì chia vị bạ rồi bỏ khổ xa lăng ạ khổ xa vì chia vị bạ bàn cầm chất nâng bỏ ông chạy chân chia ạ hệ tất cả mình bắt gặp đại hệ mình bắt gặp để hai lục hệ tu sạ mồ hạ rồi ạ lục hệ ạ tu sạ ạ mồ hạ tê này ạ hệ tu cả năng mình đập pram lấy dùng mưa ạ cô sol mù đập pí ạ cô sol mù đập pí để miến lục hệ phẩm bảy lục hệ phẩm bảy tu sạ pí mồ hạ pí mồ hạ pí lục hệ khăng chừng kê miền chấm nuôn đó tụ bầm bầy nè cứ thà lục hệ chiết thọ mà chiết mà giáng đại ao tập khơi ấy sụp chồ chẳng bàn nè chẳng bàn bật tiền hay biết bầm lại người ta chỉ rẽ kẻ anh tân hà nè bầm lại người ta chỉ rẽ kẻ anh tân hà cứ nó con ông lục hệ năng ai chẳng hay đại bản dương mình nghe rơ ruồi tê pro vi chiết thọ mà chiết riêng cái bao dương thơ bịa tôm mình chạy nè à tôm mình sẽ ăn khoa electron này đòn chân thoa mà chết không riêng cài dương cứ khoa cả là chuyện này khoa cả là chuyện này cứ khoa ở tập khơi cái trong bàn nè khơi trong bàn sẽ tập tận trong hơi trong tiệt trong hơi trong tiệt nè trong bàn sẽ tập tận chẳng cứ tha pin mà ngày nè pin mà ngày dương xả là bằng tam mười chật bao giờ mới ở tập nghĩa trong nè ở tập nghĩa trong trong bàn đi trong bàn lúc cứ lục hẹ à đang chơi lục hẹ vận tài
đập bay cà pìa của mọi khóc không bật sốt và ông sầm đánh thì lục phe cứ chìm bờ tầng lại ná đá vì thưa tụi đó tuyệt chật nhé chìm bờ ắt sờ pram hay tuyệt chật tam cai bị cha chật nà nè chỉ Paul bảo lục phe bật trầm mà tha trong bàn đập bay cà ru nâu nhé cà ru nâu đó ông bờ sốt chật mình chỉ lục phe thì và thỏa mà chết nó người ta dương dương sừng kết bởi tới việc sợ ẩn nà sợ ẩn khăn nà này cứ khoan tạp bao tập này là lục mục nế khơi sọ khơi mục khơi sờ bu nế pra sờ bu thân nằm bánh tực ập bánh khu này ấy nâng chong à đi chong à lúc sất ta lục phẹt sốt tầng o nế lục phẹt tầng o chết thỏa mà chết bảo vì chong bàn tực ập đồ mạng đi mạng đồ sờ bù mạng đi mạng nụ nó nằm liếp sọ anh chênh cho sát ta lục phẹ vì miên bầm bay bầm phết vì miên ả sá bay ri ri cả kịch để mấy chàng bàn nó nhòa cả kịch để mấy chàng bàn nó hả nó phụ nó sao mà nó buồn hay miên phụ ả hay hay nế hay hay thò mà đá bàn tay khlăng móng nế hả nó buồn cứ ô bì khà buồn chẳng phụ sao mà nó miên sao mà nó nè sao mà nó sạ sạ hạ cả tăng tật thị cả tạng xăm và dột tăng cứ sao mà nó về tình nghĩa nè sao mà nó về tình nghĩa bà có prôm cho mùi nâng tật thị ca dù lâu dàng mấy dù lâu thà khuôn tiếng khuôn sốc nè nó cao mầm nái khuôn dù lâu thà slap sốn dù lâu thà vậy vậy cứ tiền cứ slap đi mình luôn nâng cao tới chim mình luôn, ở trăm bạch phi thưa bon thưa tiền thưa ở thế, nè thưa các bạn tam chất pro slap đi mình luôn cột cao chim mình luôn ở miền tập tập chỉ cai chỉ chmai thế, nè cứ tiền phi vẽ tiền, nè anh đang chỉ tập thể vô học đài sau mà nó sẽ hạ cả tăng tập thể cả tạ sam và dột tăng ạ song kha thì càng nè mình miền này đã đặt nòm thế phò chạy bị chật khuôn ánh cất khơi được khuôn ánh hay năng xạ song khai thì càng miền kia đặt nòm hái bán sau mà nó mới tiết cứ sau mà nó sẽ hạ cả tăng tật thấy cả tạng vấp bị giật tăng nè sau mà nó lục phe sau mà nó đá té prà chạ tật thế mình vô không chân tê vô trâu nè vô trâu đài anh đang dùng mưa cầm mà cầm để chỉ có là dàn bật thấy chốn để mình lại khăn chỉ biết tầm râu ở trâu ta không prang sờ vào tình rô tôi bây giờ đang thật phơi tôi khó cả đói nè năng ấy đặt sờ kha ấy kha đâm bay không prang chỉnh châm chỉ biết rồi còn chỉnh châm côn trâu nè đọt sải bài nhà hà năng ấy đang thật phơi chân khó đang thật sạp cả tiệt tụt tam cam đang cho ba nè vận tài nội tật phơi bị pru lệ khăn chủng rung cả lại thị xã chủng rung nè ao phơi khó tăng ngày chẳng phụ nó cứ sau mà nó sẽ hạ cả tăng tật thể cả tạ vấp bị dột tăng ạ song kha thì căng thằng xạ song kha thì căng nè cứ phò chạy bị chật khuôn ái rồi mới có miền cái đập nòm hay là cầm ô bị khá buồn ô bị khá sẽ hạ cả tăng tật thể cả tạ xăm bị dột tăng ạ song kha thì căng xạ song kha thì căng ô bị khá sẽ hạ cả tăng tật thể cả tạ vớt bị dột tăng ạ sang khai thì căng xạ sang khai thì căng chẳng sao mà nó buồn ở bị khá buồn cứ bàn bầm bấy nên chỉ bộ lục phẹt bộ lục phẹt dương khơi tha mẹ để kê miên bàn nè sầm bạch nó không lục đi kê miên bàn bởi mình ao kê lục phẹt mấy nè bởi mình lục phẹt thì ọt miên thì bà sân chỉ dường miền bàn sóc về lâu bàn tay tàu mốc tàu nở ruộng tế nè tàu nở ruộng tàu prai tế về kha dương chuột chỉ mùi nào tuột sầm bạt này miền đang về sạp tàu ở ruộng đầu vel nè vel để xa cả opa tiên bạc cạn móm tàu đang tuột sầm bạt côn trai ở nấng vel vul mau chỉ prai tam trường được bòn tam ấy nè anh mình chưa thả cả tiệt giống mấy cái thả kia ở chứa nè ao tại sự cái đấy sóc bạch cho bòn nấng ao tầm miền ao tại bàn sự cái đấy sóc ở từ sọc xua trong bàn ấy bàn nâng cứ cái vô ấy tầm mục tiệt mấy cô mấy từ hà nâng hai ạ song khai thì càng nè cực khơi bị không chật mà khuôn ai để tôi bị chấp bạc thòm chiết xăm bị dột đời tật thế tôi bị chấp bạc thòm chiết
Bộ năng hai đàn nòm ấy phản đây vì nghĩa từ phản đây vì nghĩa từ hai vì mình chưa cầm hồ lẽ là thế vì thoa mà chiết bình chẳng cho bạc thoa mà chiết bình chẳng cứ không là o miền là cọ không là cọ miền là o cái đó chụp thoa mà chiết đấy sẽ phê về cọ nó là o nắng ngày prayut khnề đâm bay vô ạt phê rùm rùm khnề kha bẩm plan khnề kha đâm bay ạt phê anh đang hái để từ phải để từ chia phải từ mình chia đầm nào thòm chia viên chân prua thòm chia cứ cao rồi lột nè cao rồi lột phải đây có cao rồi lột đai nè mình ta mình đục sạch thì phải đây có cao rồi lột đai đào phê bảo phía về lột từ mình nhảy chân cao vô đăng về đường đi thừa dương rút ra nè rút ra prua phải biến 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 sama sam put ban bạc hái sầm rạp sạch na để tôn sau từ cái chi chuan thôi bà nè hai nơi nai đằng lục đi nên ta tạm phơi một pin ở lươn từ hay nè đại yul pi đầm nào thòm chiết nè yul pi đầm nào thòm chiết đã phản đại cả rồi lót có là ha rụt ra nè rụt ra ta tạm thật phơi một pin từ trong lục phe phẩm bảy nè lục phe năng anh chặt lục phe năng nòm ao dương tập cả chỉ phải nè chưa chưa hay còn tái dương ai sừng kết mơ tầng nâu ruo năng ạ nâu ruo năng chặt lục phe anh cứ chặt năng cro là ham nè cứ chong ban là hêm là ham ắt che krup ắt che krup ắt che kroan nè sva sự tình mộc ra ắt che khmer bẩm biến cắt mộc kê cắt mộc ai nè đâm bay khoa co vô tại ai thì từ từ cứ mình đúc tới chân chân tầm ó năng ai lên chạy yên khám áp rùa cả ọt khó khăn mình tên cả lúc bạ rùa nâu phát đây xó chi chiết sập bạch sập giá mình đúng màu hay bộ vị nhiên để màu bị khó khăn để bọc cả nó thàn mình đúng nâng khăn để trả ấn này bộ nâng cứ mình đúng chống cáp cứ thá sất ta lô phẹ tô xạ mô hạ nâng anh chân chất lô phẹ nâng nòm mà cả chế prét cứ thá là hềm là hàm tâm bị khá rùa nâu tầng rùa nâng anh ắt chế cướp nên sập tới tiếng cờ rồi ham, ắt squal phìp cướp cuan, nè ắt squal phìp cướp cuan, ắt chế đằng anh nè, ắt squal cướp ắt squal cái đấy sóc nông ca ruộng nâu, tô sạ nè, tô sạ tất cả chế sạn là ruộng, như này, tô sạ cả chế sạn là ruộng. Mô lộp hẹ cao chỉ sát prai tô xạ cao chỉ sát nà rũa mô hạ cao chỉ sát đề rì chàn cao sát đề rì chàn hãy mần nu đầy dương ai mơ khơi nâng cư tha mần nu sơ bài tao nâng cư bụ mần nu prai mần nu chật prai nâng ai miền tàng nẹ miền chùm đây né? Miền tàng nẹ miền nẹ ấy nẹ kro ấy nâ chật prai chật trong ban là hêm là hà mần tên miền tràng này miền này thông này cò ấy tầng ọ nè hay tô xạ cao chỉ sạt nở ruộng nè mình nu ni rẽ gì cào nè mình nu nở ruộng mình nu nở ruộng nâng mình nu cài khô khô sầm lấp mai sầm lấp âu nè sầm lấp này miền sơ sầm lấp sạt ấy nâng hái để chàn màu hãng cao chỉ để chán mình nu để chàn nào mình nu để chàn nào nè miền đằng khò trâu ấy tầng ọ chân cái tha lục phệ tô xạ mô hạ nên chỉ thoa mà chiết nhé thoa mà chiết màu sạch bị đàm cảm máu hay tô xạ pì nhé tô xạ pì cái thà lục phệ cứ chọp chìm phệ không ngả rầm nhé lục phệ chọp chìm phệ không ngả rầm cứ sệt khăng na sệt chìm mùi ngả rầm cứ cà trong bàn như này trong bàn rùp trong bàn sầm lên trong bàn khăn trong bàn rùa nàng ấy trong ban ở vậy để bỏ trâu cai ở nằm dịch đây sốc nàng ấy lục phe chọp chim phe à rắm tô sạ bờ tu à rắm cứ tha thò mà chia được bỏ chật nên cứ tha ở vậy để khôn quạp chật pinh chật cứ sộp chồ tiền chồ là vậy để mình pinh chật thẹt chân nét thẹt chân chật chìp tô sạ tô sạ bờ tu à rắm thẹt chân mình pinh chật thẹt chân tràn chân mình đôi chất khuôn, mình thơ tam chất khuôn nè, mình quạp chất nè, mình prom thơ tam chất khuôn cứ tham mình sờ lạnh, mình sờ lạnh, mình pinh chất, mình chô chất thẹ chỉnh tô xạ chẳng biết chỉ tô mình đoạt
tô mà nó sa hạ cả tăng bạc đói tô mà nó về tình nghĩa bạn để khẽ xăm phải dột tăng cứ cả rùm chỉ mùi nâng ca kết ở cả thân năng thân nạ chật ở cả ơn chật thân năng thân nạ chật để kết khơi được luôn ánh ạ sang khá rực căng ạ sang khá rực căng nâng xạ sang khá rực căng miền kê ô tiên ở khăn ở kết ở khăn tô xạ pi nâng cứ tha miến tô mà nó xạ cả tăng bạn để khẽ xăm phải dột tăng ạ sang khá rực căng tô mà nó xạ cả tăng bạn để khẽ xăm bây giờ tăng xạ song khả rực căng mô hạ pi mô hạ cứ tha chuyệt thoa mà chết mà bái đá vùng vinh khá nông ả rầm nên vùng vinh khá nông ả rầm cất rương môi chô rương môi chanh rương môi chô rương môi nế chất lột cho lăng tam phân tam tạ chịa tam cầm đất sập bạp giang cứ tha vì vùng vinh khá nông ả rầm nòm ở cất vùng vinh nế cất vùng vinh mô hạ pi cứ OPK sahakatang, OPK sahakatang, Otthicha sampyuttang. Otthicha cứ chỉ chết từ sắc mà bài, chết từ sắc mà bài. Đại ô tiên chất ở stu tục kịch, ở vùng quê, ô tiên chất ở vùng quê, kịch cái thòm chết nó bị miền miền thòm chết bắt chết từ sắc mà bài nó bị cọp nó không nóng đại chánh máu cứ thay mi lệ cả nào ở cất riel tới bầm lai nhé cất bầm lai như riel tới mình chụp chồ nó ở thực trạng ở bề kha sa hạ cả tăng ở thực trạng sam bị dột tăng nâng ở bề kha sa hạ cả tăng vị trệ kỳ cha sam bị dột tăng cứ mô hạ bị đuông nâng và có prom chùm mùi nâng ở thực trạng hai nâng vị trệ kỳ cha vị trệ kỳ cha sẽ cái đây sáng say nhé sẽ cái đây sáng say ca song say nó vì miền vị trí miền nó ạ vị trí miền mình lúc đây mình chơi song say khác mình lúc đây mình chơi song say so có khó đài và dần chỉ ở chơi kịch hài phò ở miền bằng ca phim song say thoa mà chết bao chết group này sắp tới miền ca song say nhé vì miền thoa chết vì hai mình lúc nào để mình song say so anh đang cứ tràn tắc kệ bảo mình lúc đây thoa tắc khuôn anh nè thọp để khôn anh smart trăng khôn anh là o smart trăng nè có kết than đẹp tí là o smart trăng đối khôn anh nên cái bảo ắt chộp thì tránh bảo cái ắt chộp thì nè mình lúc đây mình che song sai sao chẳng ca song sai nó vì miền vị trí miền nó ạ vị trí miền bà ạ vị trí miền vĩnh nè mưa nè đợt tí khi nông pleo cọ trên đỉnh nè kê nó mình là o smart khôn song say kia che song say kia cho này hay song say trăm ta lưu tầm đu là o tiền anh đang cứ phịp song say à vitamin à vitamin nhé mền song say nào cọ tầm o tiền này vận tải ong thoa không à phịt thoám cứ xịt cái song say đang cứ khâu cứ à cọ song say từ lưu chấp bắp cam song say từ lưu bột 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 thoa bột song song say chìt mục miền ở chìt cào miền ở đây đang cứ chia chỉ cầm học nhé, sáng sai chỉ bập thò mà chìt, nên cứ bị ắt ắt bị giáo tây bẩm phẳng khôn ai, chẳng ai có soi mù đập pí, nên sốt làng với người ta miền sau mà nó sau mà nó sa hạ cả tăng tật thể cả tạ, tật thể cả tạ sam bị dột tăng, ạ song kha được căng sạ song kha được căng sau mà nó sa hạ cả tăng tất thể cả tạ vấp bị dột tăng ạ song kha được căng sạ song kha được căng opika sa hạ cả tạ tất thể cả tạ sam bị dột tăng ạ song kha được căng sạ song kha được căng opika sa hạ cả tăng tất thể cả tạ vấp bị dột tăng ạ song kha được căng sạ song kha được căng nên group cùng bài tô sạ pi tô mà nó sa hạ cả tăng bạ đề khe sam bị dột tăng ạ song kha được căng sạ song kha được căng mô hạ pi opika sa hạ cả tăng ở thực trạng, nè, ở thực trạng sam bị dột tăng, OPK sa hạ cả tăng, vị trệ kỳ cha sam bị dột tăng, chân ảo sau là mù đập pi chậm, bàn ạ hai tục cạ đập trầm, ạ hai tục cạ vị ba, ạ hai tục cạ vị ba, ạ hai tục cạ đập rám miên ạ hai tục cạ
Akosal vipa. Akosal vipa. Pumpel. Nang a hai tu ka. Kosal vipa. Kosal vipa. Pumbay. Cứ chặt ở nắng cứ cà tam phơi phơi để chịu chấm bòn đạt cái nè chặt ở nắng cà tam phơi phơi để chịu chấm bòn đạt cái chân vì mình bạc cọp để hai lục phe thô sạ mồ hạ tê pro chặt ở nắng vì ở che kết ở cà lục phe thô sạ mồ hạ tê ở che kết ở cà sờ lạnh sờ ọt tê vị nhiên đứa có chân để cà tam phơi để chịu nắng cứ trâm tẹt đằng trâm tẹt đằng rúp đằng sầm liền chân vì chỉ phơi nơi cổ sờ rứa ạ cổ sờ nè phơi nơi cổ sờ rứa ạ cổ sờ chân ạ cổ sờ vị bạn đang miền ấy khác đời xa tại chất tam phê cả tam phê tam thì chịu chỉ một năng vi chịu ốp bịch hà nhé vi chịu ốp bịch hà vì ở miền tây tôm mùi sau mà nó tôm mà nó thì ở tây tôm mùi sau mà nó tôm nó thì vi chịu ốp bịch hà sẽ hạ cả tăng nhé ốp bịch hà sẽ hạ cả tăng ạ cụ sơ vị bạ cắn ạ cụ sơ vị bạ cắn chạc khổ vị nhiên năng cứ chất để cả tam phê nâng chỉ ạ của sao vị bà chạc khổ vị nhiên năng cứ tha ạ của sao nế ạ của sao chỉ phô nế ẩm bờ bạp ẩm bờ cọ vì chỉ phô nế ẩm bờ cọ chất để cả tam phê chỉ phô nế ẩm bờ cọ ạ phê nâng chư chán phê nâng chư chán phê nâng mưu ọt khương phê nâng mà nhu phê nâng bà bạc sập bẹp giang hai bàn khơi từ rùa cọ cọ bàn khơi từ rùa mình là o nè rùa cọ cọ mình bàn khơi rùa là o nè nè ngay hai bàn opika sa cả tăng akosal bị bạ cắn chặt khô sao tạ bị nhiên nặng nè opika sa cả tăng akosal bị bạ cắn khiên nè bị nhiên nặng opika sa cả tăng akosal bị bạ cắn chi và hà bị nhiên nặng chi vừa hai bệnh nhân nặng ngày ạ có sao sa opika sa cả tăng ạ có sao bị bả cắn chạm khổ bệnh nhân nặng sao tạo bệnh nhân nặng khiên khiên bệnh nhân nặng bệnh nhân chi vừa hai bệnh nhân nặng cứ chia bị bả ní âm bừa cọ nè để cá mà lỡ phần này chia cho mồ phần này chia cho mồ ăn đạt nè để nòm ấy chụp từ rừng à cọ chụp từ rừng mình là ở miền là bỏ ai prà là ở đập bể, từ lửa cay bị nghiền đến cứ thế, tục khả nè, tục khả sa hạ cả tăng, ạ cột so bị bạ cắn cay bị nghiền nặng, cay bị nghiền nặng, cứ mà lửa pleu cay vĩnh, đồ ở bể kha mau chỉ tục khả nè, mau chỉ tục bình nè, ạ cột so bị bạ để cả tam pleu cay mau chỉ tục bình cứ thế để xa ạ cột so bị bạ, ấp bừa cọ ạ cột so là cắm nè. Âm bư mình là o nắng nòm ở miền tục tô tam pleo cài khăng nè nòm ở miền tục tô tam pleo cài khăng nè khla cứ tha tranh bị cốc chồ cục tranh bị cốc chồ cục ăn ruồi bị cục hay nè khla lục bạ về tận địa pleo cài đang khăng nè nè bạ bài đại trường đong bạ đại mà đong bạ trường mà đong bạ chân chân đi nè bài bạ ắt chộp đó là xa ác sở vị bạ nưng tờ lơ phlâu cai hay vi chi tục chi ác sở vị bạ nưng rồi hay ban opika saha katang opika saha katang ác sở vị bạ cắn sampadicchana cittang sampadicchana chất tăng cứ chế và phết chất để chăm tự tuôn nè chăm tự tuôn là rắm chăm tự tuôn là rắm tam phật phật này thì chịu chỉ một đạt cái nằng opika sa cả tăng ạ có so bị bạ căng sam bạch đại chana chất tăng nằng opika sa cả tăng ạ có so bị bạ căng san tây rana chất tăng san tây rana chất tăng bị cha na suy rầm nè cả suy rầm nè nó tam pleu phnet chi đạt cái chất năng vì tu suy rầm nè sam bđa chana hay san tây rana
chỉ ốp bệ khả bản tái viết chỉ ốp bệ khả mình ao cát áp chiên tu mình nói thì mình ao cát ất tha rầm năng ất tha rầm thì mình ao cát ca sờ lạnh sọp nè nó tam chặt cả tam phần này thì chỉ cho mohon đạt cài nắng nè còn tại xua còn tại tập tu còn tại xua mình ao cát mình kết ở cát sờ lạnh sọp thì chân ạ hết tất cả nè ạ có sao bị bạ phẩm phớt phần nắng đáp ế ạ hết tất cả cụ sao bị bạ cụ sao bị bạ phẩm bầy còn tại đô ạ có sao màu chía cụ sao bị màu nâng này ô bê khá xa hạ cả tăng cụ sao bị bạ cắn nè lục ạ chánh ô bê khá xa hạ cả tăng cụ sao bị bạ cắn chạ khổ bị nhiên nắng Opika sakatang, cụ sao bị bạc căng sao tạo nhiên nắng. Opika sakatang, cụ sao bị bạc căng khiên nhiên nắng, chi và hà nhiên nắng, đọc bê cai bị nhiên. Paul chi cụ sao cứ sọc, sọc về tình nìa. Sọc về tình nìa. Sọc hạ sa hạ cả tăng, sọc hạ sa hạ cả tăng, cụ sao bị bạc căng, cai bị nhiên nắng. Nâng này. Cái này khá chỉ sọc xuống bè tư chùm đoàn Pol Pot có ớt đài ai lũng bạ cái vay cái tuột cái đâm ấy tê hay có khám biên lũng bạ đọ xu ngay khăn đài nâu sẵn ngâm tạc nông bà tia vinh xài nế nâu sẵn ngâm tạng bà tia thơn đi thơn nụ để ca nghe xa cái ai thơ nông cả lãnh ớt hà cho hà phliêng đôi nạ đọt tê nế vì chỉ Pol này cậu xo là căm nế cậu xo bị bạ này cô sao bạn mà lời điện cai ở sọc tôi chỉ bè à ra hòn mà ấn người ta phải chôn mà rồi mà thấy luộc chư té bần tô bằng một lần mũ hai lần clean để kẻ bị nó ở chơi chư tầng ọt ọt đằng sọc chư cơ ba chư chọc đai chọc chương ai tầng ọt này khó bị bộ dưỡng bọn luộc là ọ ở phòi chỉ sọc là tam phèo cài hay nè khá có mà đai sọc bạn bày đai chương ai đai người ta phlâu cài đang chỉ sọc đê cái lãnh sruôl xung bây tại chạy chạy của bạn đê lơ bụ khăn mà sân thật chạy cô khá sẽ tại tròn mông đê cô khá mình bụ ở đê tiết nâng này chlúc ấy khá nế? Bạn đê bụ đê ấy đó cô khá nó hà prì phliêng phliêng lịch ở đê cát ở đây cả nó cho hà phiền hà cho sập bạc vàng nâng cái tẹt tôn nâng cột sò nâng ạ cột sò này lẽ khá sập tới tiếng tiếng miền thâm minh bình mọt ở đài từ câu xì thâm minh ở đài ấy pru bàn thờ bồn nè bàn thờ bồn khơi cha cha ở thâm minh cho gọi vô từ phía ba thâm minh ao lôi phía ba thâm minh ao lôi từ đại thâm minh đại chân tư cái lượng ít ao bàn ta ấy dân tư chưa bị bạ ta lọc màu bình thường phần này thuộc mình ấy nắng cứ là o nè miền dịch đấy sọc tràn sọc hạ xa hạ cắt tắng cô so bị bạ cắn cai bị nhiệt nặng đó opika xa hạ cắt tắng cô so bị bạ cắn san tây là nạ chật tắng opika xa hạ cắt tắng cô so bị bạ cắn san tây là nạ chật tắng là sam bạch chana chật tắng san tây là nạ chật tắng hai đọc bê thêm mùi tiết cứ thêm sao mà nọ sao mà nọ sao mà nọ sẽ hạ cả tăng cổ sao bị bạ cắn xăn tay rả nạ chật tăng bố chì cổ sao cứ tha xăn tay rả nạ bỏ kê sao mà nọ bố chì cổ sao nó cứ tha xăn tay rả nạ nó cứ rì nè sạp bài nâng ca à râm là o nè à râm là o màu tạm phâu phân này tì chìa chùm bọc nâng cái thà kê rì rì nâng tựa là rõm nâng bàn là o mặt đồ chìa bụ ạ có sao bị bạ thì chân ạ hai tựa cạ nế ạ hai tựa cạ đập rằm đuống chậm hai bàn ạ hai tựa cạ kê rì giá bầy ạ hai tựa cạ kê rì giá bầy hai tựa bàn thì chì kê rì giá rù việt thừa cá đòi mình kết ở cạ xà lãnh sọp thì vì bẩm pinh cạch ca trâm tạ cạch ca bao bìa a hệ tục cả kê rìa bay a hệ tục cả kê rìa bay đuông miền ấy khá miền ốc bê khá
sa hạ cát tăng opeka sa hạ cát tăng bánh chạ thuê rìa vạch chân ạ bánh chạ thuê rìa vạch chân ạ kê rìa chật tăng cứ việc thuê ca tam bánh chạ thuê thuê ca rìu rôk ả rầm rìa vạch chân ạ rìa vạch chân ạ rìa có a vạch chân ạ cách cứ cách rìu rôk ả rầm rìu chạp ả rầm tam thuê tầng pram nâng ấy né, tam thuê tầng pram nâng đòi kê rìa chất cứ đã ọt miên ọt miên bạc cắn tha xa lãnh xa ọp ấy tê cứ tha phânê cứ đăng ao tập khơi như rút cứ đăng tập khơi né, ọt bạc để xa tháng rút nè cọ nè có mơ rụp này là ơ chả mơ rụp này cua mơ rụp này mình cua mơ ở thế ai ta ba rụp cứ mơ khơi mà phần này ca nghe là bảo phần này chả con trì chả con trì phiếp chỉ thông phiếp chỉ thông là bảo phần này phiếp chỉ thông bảo phần này cứ thế miên mục nghe kháng khơi kháng khơi như rụp kháng mơ khơi như rụp ai ta ba rụp khơi lực lên để dừng mình chia tháng có mơ bật phần này tôi được có bài mục tranh tôi có mơ nè, rụp nâng mình là ơ tê bài mục tranh ở nâng bàn phần này nâng ọt bàn khơi và thả ở tạ bạc lắng bà văn nạ rụp cứ đăng tạ khơi như rụp nế bánh chạ thuê rìa vẹn chân ạ kê rìa chật cứ thả rêu dốc ả rắm tam bánh chạ thuê nế đòi ô bê khà cứ đòi chìa cà đà cứ ọt bạc căn ọt kịch thả ở khơi như lãnh sọp tê nâng chật bạp ní cứ miến tăng bà rà hắn nâng bật thật chân, bật thật chân có miễn, bà rà hòn có miễn thử cách tám, bánh chạy thuyền nâng hai bàn ô bê khá giá cả tăng mà nô thuyền ri vạch chân ạ mà nô thuyền ri vạch chân ạ kê rì giá chất tăng cứ cà riêu rốc ả rắm nông mà nô thuyền nông mà nô thuyền nó khai khăn mục nì khu kà bà dương nâng nè riêu rốt ở rắm đòi kiện giá chất cứ tha đòi ăn miên bạc cắn tha ao tập ba hà rắm nè hà rắm máu cứ riêu chặt vô máu nè riêu chặt vô máu ao ba năm phải về ăn đập bay ao rụng cơ phải về ăn hay phải về ăn chặt đầm một pin càng nghề kịch ở cả vị thầy chặt nè ở cả vị thầy chặt ở vị thầy chặt cả làng cơm đầu thuyền đi vậy chân ạ nè nó ta mà đầu thuyền ọt bạc cắn hà đi là o nè cọ thì riêu chặt cho mà nó vô mà ao phải vàng bạc phải vàng ao nhò rình chui hay bằng cá cật làng bằng cá chi vị thay chật hay vị thay chật cả làng hay tí bấy cứ sao mà nó sa hạ cả tăng hạ sệ tụ bạt chật tăng hạ sệ tụ bạt chật tăng cứ phép rì rì sao mà nó về tình yêu nè bà cóp đòi sao mà nó về tình yêu đã đặt nòm chất ao nhiều nhầm nè đặt nòm chất ao nhiều nhầm chỉ chất rồi bỏ bà rà hắn rồi có bà sàm sàm phút ao ta khơi hạt nè khơi hạt chỉ phò rồi bỏ cầm chỉ bị bạc bỏ cầm ấy bỏ ao nhiều nhầm rồi có khơi tì cái lại để trâu bọt bạc thóa mình mèn nhiều nhầm rì rì ấy đôi dương thoa mà đà tê nè ngay cứ nhìn nhóm miền hát để khơi nó không chú bạp cam rồi có tì cái lại anh xong cua đã nâng cung bật bạch thòa bật bạch thòa nhìn nhóm hạ sĩ tập bạch chật tăng chẳng à hai tụ cả kê rìa bấy chọm hai bàn phụ cọng chật lò bình cọng chật lò bình cứ mà hà cậu xò Mahakosal Bombay chỉ chặt đầm non mà một ở miền sực đầy sóc nhé chỉ chặt non miền sực đầy sóc sóc tam bị bạch chấp bán rồi hô đòi para lốp sóc rồi hô đòi para tiền nhé Mahakosal Bombay bởi vì chia Kosal chứng cứ thế việc thôi ca đòi sau mà nọ nhé sau mà nọ đôi à lục phẹt đấy lục phẹt có sao mà nó đấy nên hà có sao mà nó đấy sao mà nó sa hạ cát tăng
tại vì mình bắt gặp cho mùi đằng tất thể tế nế, vì bắt gặp đòi bánh nhà sau mà nó sẽ hạ cả tăng nhiên là xăm bà dụt tăng nhiên là xăm bà dụt tăng đại cao lạng đại khuôn ánh ạ sang khá rì căng rư có kê đặc nòm xạ sang khá rì căng mà hà của sao phẩm bấy đuông tì mùi cứ sau mà nó sẽ hạ cả tăng nhiên là xăm bà dụt tăng ạ sang khá rì căng xạ sang khá rì căng bà có đời sau mà nó về tình yêu nế này cả ruộng chùm mùi bánh nhà nhiên là nó cứ bánh nhà ông thoa cứ bánh nhà nhiên là nó cứ bánh nhà cả ruộng chùm mùi bánh nhà này thưa cái ca nó cứ thà thưa là ó thưa ông bơ là ó nó bà có đời bánh nhà thưa ông bơ là ó nó bà có đời bánh nhà rồi phó tranh bị chất khuôn ánh rưu mùi có miền kê đặc nòm nế không phùm nâng nè không phùm nâng cứ tha ăn miên mình tì pet ăn miên sả la riên nè cầm sọt lồng bạ khang mình tên khmer thở chi tu chi cẩn nốt chòng tờ riên cột nặng lịch tu lịch cẩn nốt slap roi tại chnam ngay trong cứ ăn nát aso nè ăn nát aso nè không bằng khuôn ai xăm lôi nè xăm lôi khuôn ai nàng xăm lôi quần ai rồi co biển lôi quần ai tự thưa sả la riên rồi co thưa cẩn nốt thưa tuk nè thưa tuk thưa cẩn nốt đại sự vật tập hiệp chieng tuk tội tục lịch thề vậy nè thưa ao khmer ao bàn khmer chòng tờ riên nè cứ sau mà nói nè sa hạ cả tăng nhiên xăm bị giật tăng ạ song kha rịch càng là hai miền nè yul khơi chẳng hái tự đà đập nòm kì nè tớ đã đặc nòm cái nẹ để trâu cái đặc nòm mà tớ phương bơ là ổ nó cứ xạ sang khá rì căng và có miền cái đặc nòm hai bàn sau mà nó sẽ hạ cả tăng nhiên là vấp bà dụt tăng nhiên là vấp bà dụt tăng cứ mình bà có pra chạ bà nhà nế bà có đôi sau mà nó về tình yêu pra chạ bà nhà kết khơi nè khuôn ánh ạ sang khá rì căng xạ sang khá rì căng mên kê đặc nòm ô chô chân nằm nâng anh mơ châm nái lùi mà phê mơn đạc đá rì rì pram pram rồi đô la chô bài nằm mục tia ô khmê khmê nông phùm tà đào mô khía xa bài nà chân mơ mô khía tà đào mô khía nâng ngay thơ ẩm bơ lò đòi pra chạ bà nhà tìm bằng phốt khu mình khá đuôn bạc đáy bạc chương bạc bạc chìm mục chìm mọt nè ông bơ lọ để pra chạ bà nhá kết khơi được luôn ái rừng miên kết đập nòm dừng phịch bằng pinh thằng kroi nâng chú mùa đâm bây xung quả krom chú mùa nâng nè sau mà nó xa xa hạ cả tăng nhiên là xăm bà dụt tăng mò ha cô xoal nè mò ha cô xoal chật tăng mà hà cổ xa chất tăng bẩm bình nhà một người bảo vệ nâng cực tùy cổng bảo vệ nâng cổng chất nâng xong nó xa xa hạ tăng nhiên là xăm bị dụt tăng mà hà cổ xa chất tăng xong nó xa xa hạ tăng nhiên là vô bị dụt tăng mà hà cổ xa chất tăng đại chú mua cổng chất nâng bị cởi xong nó buồn anh ấy ạ sang khai căng sạ sang khai căng tại đại hai bản opika sa hạ cả tăng nhiên là sam bị dụt tăng mà ha có sao chật tăng opika ạ sang khai căng sạ sang khai căng opika sa hạ cả tăng nhiên là vô bị dụt tăng mà ha có sao chật tăng ạ sang khai căng sạ sang khai căng rứa có đồ mà một bên cả bàn sau mà nó sẽ hạ cả tăng nhiên là xăm bị dụt tăng ạ sang khá rì căng mà hạ cơ sở chật tăng chân các bạn trong mà hạ cơ sở phẩm bấy chọc đó bê mà hạ vị bạ mà hạ vị bạ mà hạ vị bạ phẩm bấy đô ta cả tùy hằng cỏi tới mà hạ vị bạ ai tầm miên cổ sở rư ạ cơ sở vì miên vị bạ ai né? vị bạ cứ chỉ chất để cao vị phó rồi bỏ cổ sở cổ sở rư ạ cơ sở trong mà hà bị bá dân đô ta cả tùy như tử nế sau mà nó sẽ hạ cả tăng nhiên là xăm bị dụt tăng mò hà bị bá nế mò hà bị bá chặt tăng
Moha vị bà vị tật đại là tế đồ tật cật tùy tự ạ sẵn khả căng xạ sẵn khả căng sau mà nó xạ xạ cả tăng nhiên là xăm bình dụt tăng mà hà vị bà cái chật tăng ạ sẵn khả căng xạ sẵn khả căng sau mà nó xạ xạ cả tăng nhiên là vượt bình dụt tăng mô hà vị bà chật tăng ạ sẵn khả căng xạ sẵn khả căng chẳng ổ bị khá còn chẳng đối khí đồ tật cật tùy đó mà hà kê giá đồ tật cật tùy dân đái nữa mà hà kê giá đồ tật cật tùy chân kama vajra ha sẽ buồn đuông chậm cana dương ọt chấm dương tật đập cà vị phịa nì nữa sang cả hạ vị phịa nì bỏ chật ấy nó có ọt chèn này sẽ đập từ ọt toàn kinh gì từ ọt toàn chẳng thấy toàn tại chậm tầng ọt hạ bạt cứ bảo viên năng chậm bạt cứ tầng ọt nó ban sắp sung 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 a car vi pit nay nè nè vi pit nay nè krom chất tang on your ban hai rupa vachara đập pram rupa vachara đập pram miên kosal pram vi ba pram kerya chiều cổ sở lắm pram đó xa rupa vajra nâng việc bàn mà bị rupa chiến rupa vajra nâng bàn mà bị rupa chiến chẳng rupa chiến tìm muối cứ vị tật cả vị cha ra bay tệ sọc khả ai kẹ cả ta ai kẹ cả ta vì chi bạc thơm mà chiền bạc thơm chiền bạc thơm chiền bây giờ rồi bộ cổ xo bộ cổ xo pram bộ cổ xo pram chẳng vì tất cả vì chả ra bây tế sốc ai kẹ cả ta bạc thơm mà chiền cổ xo chật tăng bộ thơm mà chiền cổ xo chật tăng nâng ai chật đuông tì mùi nế dân dô khổ xoal phụ khổ xoal pram nế mình khổ xoal pram vị bạ pram kê rìa pram dô khổ xoal mà ati bài môn nế dô khổ xoal mà ati bài môn vì thế mình đuông tì mùi chật đuông tì mùi vi tì kạ vi chà rạ bây tế sọc khá ai kạ kạ ta trọng đi dân qua bây bình đất mớ chật phụ rupa vajra rạ phụ rupa prum rupa prum ọt miên ạ khổ xoal chật tộc kạ bàn tì nế nâng ai cũng chè tạc điêl dân khơi bây đọa xâm đại anh thà prum chìa phò bậc cồn prum chìa phò bậc cồn cứ chong dễ thà xa máy môn prea hai nâng chùm nón prea miên bộ krom yô kì bộ krom priêm để không pro tế bạch rupa kamathan đâm bây ở bàn rupa sama bát đâm bây tập cao nâng than rupa prum prukwat yul tha bờ sân chỉ cứ chất kết chất tê để kết ở cả tục cứ đời xa ta chất kết tê để nói mà cả tục bờ miên ta rup chất ọt thơ ca chất ọt chạm bạch kết ấy à nâng cứ sọc na chúng quạt không tật thể không bỏ quạt nữa quạt không prang prab cam thán rupa cam thán đầm bay ở tổ cát chỉ sát mà bay để miên để rup chặt ắt thôi cả pro tốc sau bị cả mà bị cả kết nè à nâng hai hai thả phò bọc cồn lo pro tật thể không chạy tận na không đòi prum không put bỏ sản prum không put bỏ sản bệ sama sam put chlong cắt đầm na nâng tờ bàn sở mạ bạch bầm bấy hai bàn châu nệ rốt sở mạ bạch tì bầm buồn nâng nế châu nệ rốt nâng cư bỏ ấn bàn khơi thà plâu nâng có đo để biên đôi khí nế đai plâu nâng đo để biên đôi khí nế đai chân bỏ ấn ạch bạch để xa tế riêp ở nâng làng vĩnh riêp thua đầm nào tam nâng tà đá chân bộ nẹ đè đôi dương thua đầm nào bìm bình tự bạch tà bòn chân tại bái con lan nó có bông chân năng nế miền bài còn lại nó có bổn chức năng chẳng bộ đệ để thưa put prom bộ đệ yogi vị trò chỉ put bỏ sạch yogi vị trò
ជាពុទ្ធបរិស័ទចេតនាគឺព្រះនិព្វានណាកុសលចេតនាកុសលចេតនាគឺឈ្មោះព្រះនិព្វានកុសលចេតនាគឺឈ្មោះព្រះនិព្វានប៉ុន្តែនៅក្នុងដំណើរហ្នឹងគឺគាត់មកជោគតិណាគាត់មកស្លាប់ត្រឹមឈានទី1ទី2ទី3ពេលរៀបស្លាប់គាត់ចូលឈានបានណាឈានទី1ទី3អញ្ចឹងតកើតជា រូបព្រំតកើតជារូបព្រំតែចេតនាគាត់ព្រះនិព្វានទេដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូចជាព្រះពោធិសត្វព្រះពោធិសត្វធ្វើទុក្ករកិរិយាគឺចេតនាព្រះនិព្វានចេតនាជួយប្រោះមនុស្សសត្វណាជួយប្រោះសត្វលោកជួយប្រោះសត្វលោកអត់មានធ្វើទុក្ករកិរិយាដើម្បីណាដើម្បីអញ ដើម្បីព្រំភពព្រំនេះព្រំនោះទេណាគឺចេតនាជួយប្រោះសត្វលោកធ្វើទុក្ករកិរិយាអញ្ចឹងបានយើងមិនអាចប្រើពាក្យណាដែលព្រះអង្គធ្វើបាបកាយអីហ្នឹងមិនអាចប្រើពាក្យជាអត្តកិលមេថានុយោគទេយើងប្រើពាក្យទុក្ករកិរិយាគឺខុសគ្នាដោយតិធិហ្នឹងណាពួកយោគីដទៃទៀតដែលក្តាប់ដៃរហូតដល់កញ្ចក់ដុសធ្លាយបាតដៃណាពាក់គីវលើមែកឈើភួរក្បាលចុះក្រោម ណ៎យកខ្លួនអង្គឆើភ្លើងឆើភ្លើងយកលឹងទៅញុលមួយថ្មក្តៅដើម្បីអស់រាគៈតណ្ហាអីហ្នឹងគឺតិធិរបស់គាត់តម្រង់ទៅរកណារូបព្រំឬអរូបព្រំហ្នឹងឬក៏យល់ខុសទៅលើការធ្វើបាបរាងកាយប៉ុន្តែព្រះពោធិសត្វណាដែលអត់អាហារអីហ្នឹងគឺខំប្រឹងស្វែងរកការត្រាស់ដឹងណាដើម្បីមកជួយសត្វលោកអញ្ចឹងយើងប្រា ទុក្ករកិរិយាអត់ប្រើអត្តកិលមេត្តានុយោគទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពួកព្រំពុទ្ធបរិស័ទនេះដែលលោកប្រតិបត្តិកម្មដ្ឋានហ្នឹងបានរូបវិជ្ជាណាបានរូបវិជ្ជាបានអរូបវិជ្ជាអីអស់ហ្នឹងចេតនារបស់លោកគឺព្រះនិព្វានប៉ុន្តែវាដាច់ត្រឹមហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយរស់នៅភពហ្នឹងគឺថា មាន400កាប់500កាប់អីហ្នឹងគឺថាហើយដល់ពេលអត់បានស្ដាប់ធម៌ណាអត់បានស្ដាប់ធម៌ប៉ុន្តែពួកលោកនៅប្ររព្ធកម្មដ្ឋានហ្នឹងណាប្ររព្ធកម្មដ្ឋានហ្នឹងហើយឡើងទៅភពព្រំខាងលើទៀតព្រះនិព្វាននៅសទ្ធាវិព្រំណាសទ្ធាវិព្រំហើយនឹងព្រំលើនឹងទៀតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការសិក្សាច្រឡំណាហើយនឹងការនិយាយខុសណានិយាយខុសគឺថា ខំទៅខំសមាធិយត្តការជិះព្រំមកផបការជិះព្រំមកផបបុគ្លហើយនឹងខ្ញុំលើផ្ដាល់តិចណាលើផ្ដាល់តិចវៃបហាសមាធិខុសអត់ដឹងបាបអត់ដឹងបាបអត់ដឹងមគ្គបិទមគ្គផលអ្នកដតីបិទមគ្គផលខ្លួនឯងណាបិទមគ្គផលខ្លួនឯងបិទមគ្គផលអ្នកដតីនិយាយខុសធំណាខ្លាចសមាធិស្មានតែងាយបានដល់ណាហើយ ណារូបព្រំមិនអស់នេះសុក400កាប់500កាប់អត់អន្ទះអន្ទែងលហេមលហាមណាតដើម ពុះពុះតទៀតណាពុះពុះតទៀតមិនមែនព្រំពុទ្ធបរិស័ទមិនមែនជាអភពបុគ្គលទេបើសិនជាសមាធិនឹងធ្វើទៅវាខុសមិនមែនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសំដែងថាផ្លូវទៅព្រះនិព្វានហេតុរបស់ព្រះនិព្វានគឺសិលសមាធិវិបស្សនាទេចាំឲ្យច្បាស់ណាហ្នឹងហើយសមាធិគឺជាធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសំដែងផ្ទាល់ព្រះអស់ណាកម្មដ្ឋាន 40กว่าใบធ្វើគាត់បីនេះគឺបញ្ជាហ្នឹងឯងបញ្ជាឲ្យធ្វើណាមិនប្រើពាក្យបញ្ជាវាធ្ងន់ពេកគឺគាត់បីធ្វើណាភិក្ខុក្នុងសាសនានេះចូលកាន់ព្រៃស្ងាត់ផ្ទះស្ងាត់ណាតាំងកាយឲ្យត្រង់បែរមុខតម្រង់ឈ្មោះព្រះកម្មដ្ឋានហើយហេតុអីទៅថាព្រំមកភ័ព្វបើពាក្យព្រះមកជំងងង ត្រូវធ្វើណាត្រូវធ្វើសមាធិហើយយើងមកថាព្រំសមាធិយ៉ាត់ខ្លាយទៅជាអភពបុគ្គលទៅកើតជាព្រំជាអភពបុគ្គលឲ្យខុសណាខុសធ្ងន់ណាស់ព្រោះព្រំអត់មានចិត្តជាអកុសលទេមានចិត្តជាកុសលវិបាកនឹងកិរិយាហើយក៏យកពួកឈាននឹងដែរទៅសង្គ្រោះឲ្យបានចិត្តពិសដាលោកុត្រៈចិត្តណាលោកុត្រៈចិត្តពិសដា40នេះគឺយកឈានទៅសង្គ្រោះ
chẳng dù là chúng ta làm bình công dù là khó. Chẳng rupa và chả khổ sol, rupa và chả khổ sol pram, rupa và chả khổ sol pram miền ấy khá, miền vị tử cả vị chả rạ bây tệ sọc khá ai kẹo cả ta, bạ thom mà chiến khổ sol là chật tăng. Hai đập về chật đuông tí pi dưỡng đỏ vì mùi chanh mà đong mùi mà đong mùi máu, nè. Đập bây lại người ta chiến tí pi tí bấy. Đọ vì tất cả mối đó bằng chạc hẳn đấy, đọ vì tất cả mối cứ chạp vào đám đó vị trả rạ. Vị trả rạ bây tệ sọc hạ ai kẹo khả tá, tụ tì dạ chiên, né. Tụ tì dạ, tụ tì dạ chiên, cổ sao là chật tàng. Hai bản đuông tị bấy cứ đọ vị trả rạ mối tiết cứ chạp vào đám đó bây tệ. Bây tệ sọc hạ ai kẹo khả tá, tạ thì dạ chiến, né? Tạ thì dạ chiến, cổ so là chật tàng, né? Cổ so là chật tàng. Bán chạp đam đời sọc khạ. Sọc khạ ai kẹ cả tá, né? Sọc khạ ai kẹ cả tá, chạp tốt thật chiến, né? Chạp tốt thật chiến, cổ so là chật tàng. Bán tịp rám. ai kẹ cả tá. Rồi có ổ bê khê cả kẻ tá, ai cả kẻ tá, ai cả kẻ tá, bánh chả mẹ chiến, bánh chả mẹ chiến, bánh chả mẹ chiến, cổ xo chật tăng, cổ xo chật tăng. Là ngày khơn pram đuông ấy, cổ xo chật, rupa vachara cổ xo pram đuông, rupa vachara cổ xo pram đuông. Là ngày ạ thị bài chứng. Hai đọc bê rupa vachara vị bà nè đọc về vị bà pram đúng đô ta bịa cái tôi đang từ rupa vachara vị bà pram đúng đô à cậu sờ chật nên máu pí tàu chìa đấy tàu chìa vị bà chật cứ vị tất cả vị chà rạ bay tệ sọc hạ e cả tá bạ thầm mà chiên vị bà cái chật tàng bạ thầm chiên vị bà chật tàng. Dịch thầm bị mùi tiết xâm tố, xạ hệ tàng, bạc cọp. Vì tất cả vị trả rã bây tệ sâu khả ai cả ta, xạ hệ tàng bạc thầm mà chiên cổ sò chật tàng. Chia bạc thầm mà chiên. Thảm xạ hệ tăng một tiệt này. Vì tất cả vị trả rạ bây tệ sọc khả ai kẹ cả ta xạ hệ tăng bạ thòm mà chiên cổ xò là chật tăng đồng bê vị bạ dương đô tao dì vị bạ bên tớ. Vì tất cả vị trả rạ bây tệ sọc khả ai kẹ cả ta xạ hệ tăng bạ thòm mà chiên vị bạ cái chật tăng đồ à cả tùy với tao dì vị bạ là bê vị bạ. Vị trả rạ bây tệ sọc khả ai kẹ cả ta xạ hệ tăng tụ thị dạ chiến vị bạ chật tăng. Bây tệ sọc khả ai kẹ cả ta xạ hệ tăng tạ thị dạ chiến né, vị bạ chật tăng. Sọc khả ai kẹ cả ta xạ hệ tăng chạ tuật thạ chiến vị bạ chật tăng. Ai kẹ cả ta xạ hệ tăng bánh chạ mẹ chiến vị bạ chật tăng. Đó là kê rìa chất né, kê rìa pram rupa vachara kê rìa. Kê rìa pram dựng đồ hoặc là tùy vị bà nó mau dựng kê rìa vì mắc đồ của tùy máu của ta. Vì tất cả vị trả rạ bây tệ sọc hạ ai kẹ cả ta xạ hệ tăng bạ thom mà chiến kê rìa chật tăng. Bạ thom chiến kê rìa chật tăng. Rồi hãy đuông tí pí vị trả rạ bây tệ sọc hạ ai kẹ cả ta xạ hệ tăng tụ tì dạ chiến kê rìa chật tăng. Kê rìa chật bê ní cư bê lệ bê hạt hòn mình bị ra hòn đến chỉ cứ chỉ kể ra chất nè kể ra chất là nó rupa vachara nâng ngày ở đây bộ cô khá lục bằng ao chất mà vô chiến nè mà vô chiến nâng ngày những đồ ta cái tùy tới kể ra chân rupa vachara chất đập rám chọn. Dừng chăm ta phụ ăn rụp bị chiên tới hay vô màu đỏ vì mà đòn mà ăn chiên tới.
อรูปาวัจระ 12 จึงត្រូវចាំអរូបឈាន4 อรูปาวัจระ 12 คือมีกุศลบุญวิบากบุญกิริยาบุญคือจึงจำอรูปฌาน4นั้นมีอะไรคะที่1อากาสานัญจายตนะนะอากาสาเอาแล้วอรูปอรูปาวัจระกุศลนะกุศล4 อากาสานัญจายตนะอากาสานัญจายตนะจับดามด้วยอุปิคานั้นอุปิเคกะกตาอุปิเคกะกตาอากาสานัญจายตนะอากาสานัญจายตนะ กุศลกุศลจตังอรูปาวัจระ 12 ดวงนะพวกกุศลอรูปาวัจระกุศล อรูปาวัจระกุศล4 ดวงดวงที่ 1 คืออุปเคกะกตาอากาสานัญจายตนะนะอากาสานัญจายตนะกุศลจตังไอ้พวกกุศลยังดักกุศลเนาะก็ตุยบางเพียหายบ้านอุปเคกะกตาวิญญาณัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะกุศลจตังอย่างเตอุปเคกะกตา อกัญจัญญายตนะนะยังจําอรูปฌาน4 มีอะไรคะโยมมาบำบายมาอกัญจัญญายตนะกุศลจตังอุปเคกะกตาเนวสัญญาเนสัญญายตนะเนสัญญายตนะกุศลจตัง đâm bay trăm bộ nâng cứ trăm bộ a rụp chiến dương trâu score a rụp chiến buôn miền ấy kha a rụp chiến buôn miền ấy kha miền tìm bùa ca sa nan cha giật nã vị nhiên nan cha giật nã a kênh cha nhà giật nã nê vẹ sinh nhà nê sinh nhà giật nã a ca miền đan cầm a ca mình miền tìm bẩm phật vị nhiên mình miền tìm bẩm phật tật a kênh cha nhà giật nã cứ tật tê nè là phiền tật tê hay nê vẹ sinh nhà nê sinh nhà cứ sinh nhà đó là ất tham miên của bạn, thạc miên của bạn chúng mùi nó cổ xoal, chi cổ xoal chật tăng hay đập bê vị bá đô đô à cổ xoal nó mau bị chi vị bạ mà ở bê khê cả cả ta ca sa năng cha giật tăng vị bạ cả chật tăng ở bê khê cả cả ta vị nhiên năng cha giật tăng vị bạ cả chật tăng ở bê khê cả cả ta à kênh chanh nhà giật tăng vị bạ chật tăng ở bê khê cả cả ta nê vẹ sinh nhà nê sinh nhà vị bạ chật tăng chẳng từ năng ai chẳng ạ rụp chiến 4 chọc đồ của tùy về tới dân thật xế phần vì hãy đồ của tùy về tử lô có trả chất bầm bầy đòi sân khẹp né? Đòi sân khẹp bầm bầy cứ đòi sân khẹp mình đây khá miền sao ta sao ta bắt mẹ cái chất sao ta bắt mẹ sao ta bắt mẹ cái chất sạ cái tia kia mẹ mẹ cái chất sạ cái tia kia mẹ mẹ cái chất anh kia mẹ mẹ cái chất a ra hát tâm mẹ cái chất a ra hát tâm mẹ cái chất dương riêng plâu lộp เรียนផ្លូវโลกចូលថ្នាក់ទី 1 ចប់ថ្នាក់ទី 1 ឡើងថ្នាក់ទី 2 ចប់ថ្នាក់ទី 2 ឡើងថ្នាក់ទី 3 អញ្ចឹងផ្លូវធម៌ក៏អញ្ចឹងដែរការហ្វឹកហាត់រៀនទ្រឹស្ដីហើយទៅអនុវត្តពិសោធន៍អនុវត្តពិសោធន៍ហើយដល់ពេលអស់កិលេសណា
អស់កលេសទៅអស់ស្អីខ្លះឡើងឋានៈណាអស់ស្អីខ្លះឡើងឋានៈហ្នឹងហើយឡើងឋានៈជាអរិយបុគ្គលហ្នឹងហើយអរិយគោដោយតែផ្លូវលោកដែរហ្នឹងណាដោយផ្លូវលោកដែរអញ្ចឹងអ្នកចូលក្នុងឋានៈទី 1នៃព្រះអរិយៈគឺហៅថាសោតាសោតាគឺថាក្រោយពីយល់ព្រះពុទ្ធសាសនាយល់ពីការព្រានប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ យល់ហើយយល់ច្បាស់ហើយទើបមានជំនឿសុបសួនមានជំនឿសុបសួនសូម្បីតដល់ហេតុនៃជីវិតគេយកទៅសំឡាប់កាប់ចិញ្ច្រាំយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក៏មិនផ្លាស់ប្ដូរជំនឿដែរក៏អត់ផ្លាស់ប្ដូរជំនឿដែរហ្នឹងឋានៈសោតាជំនឿសុបសួនក្រោយពីជឿជាក់ដឹងច្បាប់កម្មផលថាអ្វីដែលខ្លួនបានធ្វើទៅសិតទៅត្រឡប់មកលើខ្លួនវិញ អ្វីដែលលើខ្លួនធ្វើទៅលើអ្នកដតីសិតទៅត្រឡប់មកលើខ្លួនឯងវិញណាបោកប្រាស់គេងបន្លំអ្នកដតីខ្លួនឯងអាចបានជួបកូនចៅខ្លួនឯងជួបណារឿងមួយក៏ខ្លួនឯងជួបនឹងកូនចៅធ្វើទុកលំបាកវេទនាហិនហោចវិនាហិនហោចទ្រាប់ទៅវិញណាកាលណាក៏ហក់គេជួបគេក៏ហក់វិញកាលណាបោកគេវិនាទ្រាប់ខ្លួនឯងទៅវិញណាដល់យល់ច្បាស់អញ្ចឹងហើយសោតាបត្តិសោតាបានបុគ្គល លោកលែងដាច់សិលណាលែងដាច់សិលដាច់ខាតសូម្បីតែដល់ហេតុនៃជីវិតយកទៅកាប់ទាំងច្រាំមិនក៏ដោយទៅស្ងោមិនក៏ដោយក៏អត់ដាច់សិលទេអត់ព្រមធ្វើឲ្យដាច់សិលណាអត់ឲ្យមានសិលពពិលពព្រុះសិលធ្លុះធ្លាយអីទាំងអស់ហ្នឹងឋានៈសោតាឋានៈសោតាគឺមានលក្ខណៈពីរសំខាន់ជំនឿសុបសួនមួយលែងដាច់សិលមួយរួចហើយលោកចាប់វឹកហាត់សមថវិបស្សនាដែលមាន ពលវិបស្សនានិងតរណវិបស្សនាណាសមថវិបស្សនាហ្នឹងឯងជាកម្លាំងខ្លាំងឬខ្សោយដែលបង្កើតបានទៅជាសោតា 7 ក្រុមអរសុំទោសសោតាមានឯកពាជីកោលង្កោលៈសត្តខតំហ្នឹងហើយមានបតិបរមខតៈ ឯកពាជីកោលង្កោលៈសត្តកតំនឹង3ក្រុមហ្នឹងណាហ្នឹងហើយគឺខុសគ្នាដោយសារកម្លាំងសមថវិបស្សនារបស់លោកណាហ្នឹងហើយមានជាពលវៈណាវិបស្សនាឬក៏តរណវិបស្សនាពលវៈគឺកម្លាំងខ្លាំងណាកម្លាំងវិបស្សនាខ្លាំងបញ្ញាលោកខ្លាំងលោកវិចារណាទៅលះបានសោតាជាតិនឹងហើយក៏បន្តបច្ចារណាទៅបានជាព្រះអរហន្តក្នុងជាតិនឹងតែម្ដងណាហ្នឹងហើយ នឹងតរណវិបស្សនាអញ្ចឹងគឺសោតាបត្តមៈមៈនេះគឺក្នុងខណៈដែលលោកកំពុងតែប្រឹងប្រតិបត្តិណាមៈចូលទៅលះកិលេសមៈហ្នឹងកំពុងតែចូលទៅលះកិលេសដល់លះអស់សៀសថាពោបានសោតាបត្តិផលណាសោតាបត្តិផលចិត្តសោតាបត្តិផលចិត្តដល់បានសោតាបត្តិផលចិត្តលោកអស់3យ៉ាង អសកាយតទិសកាយតទិសវិជិកិច្ឆាសិលពតប្រាមាសៈសិលពតប្រាមាសៈមានសទ្ធាសុបសួនលែងផ្លាស់ប្ដូរជំនឿជាមួយនឹងសិលលែងដាច់ហើយខំប្រឹងប្រយុទ្ធណាខំប្រឹងប្រតិបត្តិ សម្មថវិបស្សនាណាសម្មថវិបស្សនារហូតអស់សញ្ញោចនៈគឺចិត្តអក្រក់3យ៉ាងណាគឺសកាយតទិវិជិកិច្ឆាសិលពតប្រមាសៈសកាយតទិនឹងឯងមាន20យ៉ាងដោយពុស្ដាណាដោយពុស្ដាគឺទៅលើរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណដែលមាន4ណាមានរូបណារូបជារបស់ខ្លួនមានខ្លួនក្នុងរូបណាប្រកាន់ខ្លួនយាយចំគឺការប្រកាន់ខ្លួននឹងឯងការគិតឲ្យឃើញថាមានខ្លួននេះជាអញនេះជារបស់អញនេះជារបស់ខ្លួនហើយថាសកាយតទិសកាយតទិនឹងឯងគឺជាទំនប់ណាទំបត់ឲ្យយើងចូលអរិយគោបានយើងមើលខ្លួនឯងគេទៅសើអណាគេស្ដីបន្ទោសខឹងគុំគួនទុកអានឹងហើយជាហេតុនៃសកាយតទិសកាយតទិមានសម្លាញ់របស់វាគឺឧបាទានហើយនឹងតណ្ហានៅគ្នាវានឹង ក្រុមបំលែងចិត្តបំលែងទៅវិញទៅមកគឺក្រុមគ្នាវានឹងសកាយតទិនឹងការប្រកាន់ខ្លួន
kì sđai pato mần ban kì ta sa khăng ai nưng kư nou khlong sakayatthathe nưng ai nưng ai ba tha ruoj a nưng muay hai ne nou pel chit slap jeung kật oi khœn oi ta kật tha mien khluon kư chit jeung nyoa pa doy na nyoa pa doy ao con anh ơi ao ផ្ទះ anh ơi ao anh tụ slap tụm đưng tụ កើត chi sấy tâu ta ảnh hay nê anh tâu ta ảnh hay ao ta kật tha mien khluon chit nyoa phliem tae ba chế kật tha trâm ta khăn 5 nê khăn 5 bai khlei khăn 5 prachum co កើត khăn 5 bai khlei vi chi chbab thomachit nê thomachit កើត lut kư bat ot sâu nyoa ma nê chăng kư tha pabak pambai bamphot jeung prae pel roap kap dambei pambai sakayatthe đưng nàng ấy, pru vía chỉ thọ mà chết đại miền sát nó không khôn dương tập ọc nề, nè miền sát cả bậc căn khôn nó còn miền sát sập nó không khôn dương, nè bị thọ mà chết mà sát mà mỏng, hái bàn chập đam đọc khát ở sra sđang nè, nè khla để cái đọc khát sra chết mà cái sra sđang miền bảy nhà lươn rồi ha, làm bay bảy yết, chỉ mỗi lô cái thọ bằng bảy nè, bàn liếp bạt liếp bàn yu bạt yu sờ sa nân tía sọc tục ba lục thọ bảy lệ như rồng cơ à sakayatthathe nưng cứ upatien nưng cứ ca prakan nưng ảnh đai rồng cơ khlang nà nơ pê pa lục thọ hay pê vi rồng cơ nẻ na rồng tục cứ khluon ai nẻ rồng tục nê kê chê kê sđai kê nhiêi akrọ nhiêi ai mọ mọ đê chư chắp nê hay mọ ngai ngai kật ta pị khluon ai cát chư ngư phlâu chật chê chran nê cát ca thọp barom cứ mọ pị kật ta pị khluon ai nưng ảnh thọp barom ảnh vesna con ảnh nưng tâu yang na tê tâu thngai mục tâu yang na lâmba yang na yang na anakot prateh chiet ảnh ai yang mịch ấy cứ ảnh nưng ảnh bâng ta phlêng lăng kđa yop kật ta pị rương ảnh nưng ảnh cứ sakayatthe nưng đê nòm mà cát chngư phlâu chật nê tiang anxiety tiang depress nê chngư thọp barom hay nưng chngư thlẹ tịp chật cứ mọ pị sakayatthe nưng à năng chịu bùn hạt này tục đọc về sao ta pan bọc cốt lục bảy à năng bán lục ọt khóa là vậy vậy bật ta tam hạt bị chạy mà thử hạt mấy cứ tha phal thở thành chăng này và chẳng cai cai hạt nhé mà phal cai ọt cà tê ta thử ấy cứ phal màu à này chẳng lục ọt khóa tê sập tất cả chỉ ấy ọt khóa tê chiết muốn cao chỉ say còn ngoáp chết đi nè còn ngoáp chết từ mốc cao chỉ say còn ngoáp sầm khán cứ thưa hai ở lâu đi ở bàn trầm trâu ở lõ đồng bây cầu từ chết mốc cầm ao bị miền tục tràn cầm ao lầm bạ tràn tí pí vị chế kỳ trà sẽ cái đây song say song say chớ bắp cam song say bị lục đi cả làng đôi mà đánh lục đi rồi lập tới đôi mà đánh cam miền men này ớt cam miền pha để ớt nè bột bột thoa bột song ấy mấy cái thá chngol na nang vichekicha hai salapotta paramasa sikka korop kachivat kho ka korop chich kachivat kho ka korop ne chi chumnue khmien haet phal chi chumnue khmien haet phal chue tha ko nang pakae sasit ne chkae nang mien phiep smah trong ai ruoch chak tok ban puoh veik nang keu chi puoh dae preah prum cham ne trou korop puoh veik ai hai puoh chak roa ngai cơ rụp cái chú vật khó nè sơ là bọt tạ bà mà xa cả stiếp ổng áo nè stiếp ổng áo sơ nâng vọt kích nâng vọt kích nâng vọt khó cả stiếp ổng áo kích nâng vọt khó công chú lắm mà nâng riêng chú lắm chú ràn riêng chú lắm chú ràn khơi kê riêng thằng vái tê vật đà khơi kê lực đầy xâm phê nẹ ta nẹ ta nó mau bị biết nẹ chê tê vật đà nẹ chỉ tiêu đá, bà bị đang dù tới khai tới chia nẹ ta, nè nẹ ta nâng nẹ na cứ bóp bẹ bờ rò rò bờ dương nó không phun, nè và pì ni thì niệm từ lọ khai dương ao ta nẹ na mũi đại bậc cái đập nòng cái phơi bờ lọ cái hào ta, ai dụ mà phi của cái hào ta đây, nâng này, ta sọc ta màu ta ấy ta bờ có dụ xàm chiêng ấy thì ở tập cái thưa được cùng phơi lõa cái hào tai và pin đi bọc mai dương nhé rồi thấy nẹt chỉ tiêu đá sập tới nẹt chỉ tiêu đá nhé khai bà dù dù tới tới chỉ nẹt ta bịa đang tới chỉ nẹt ta nẹt ta có hòm co nẹt ta khèn mương nẹt ta phải chào nẹt ta xây nâng khởi cái group cái sập cái ấy nâng thả cái nâng sập lập quát mình men tê nhé bờ sân chỉ kê còn tại rọp an nè
cầm để rập an xong sẽ đầy sóc rồi có chun bon tiêu đà nhé chun bon tiêu đà xong sóc sờ bài ấy nè mình men chỉ sờ qua tạ paramasati nè ngay dừng thưa cam mật than nè thưa sờ mà thi tam tè tam ấy còn sưu nè thưa tam pri để ắt rập an tiêu đà thế ngọc ngay rục tiêu đà bộc rục nó không bị đọt men cọt trà bẹp cổ sang rốt hơi đầy tiêu đà rồng khan nè miền cả hầm miền thô miền lồng hồ đập bẹp ỏi sột nè phê vẽ chỉ mất châu miền đỏ tham ăn sạt ở trường cái đầy miền trường cái đầy sạt lùn cái đầy sạt trường buồn cái đầy sạt trường pi cái đầy nè sạt mờ khơi cái đầy mờ mình khơi phê vẽ chỉ mất châu miền đỏ tham ăn nè là bây rọp chỉ mất mình mẹ rọp chỉ mất mình men corrup do chỉ ti păng tê nè mình men corrup do chỉ ti păng tê bà cổ rốt do chỉ tì băng tha thơ là biếp năng ruôi chạ tốc nè tôi cổ rốt cừu chô rụp cừu sao tất cừu sở phòng ấy nè cổ rốt quạt đạch bật tham yên tạc quạt tê ai ruôi chạ tốc à năng hay sở là quạt tạ bà mạng xa rư có mạch cha tật thể mạch cha tật thể bật tay bà cổ rốt rộp an nè trâm ta cổ rốt rộp an khiêm thơ lầm nà bì phân bình tạ bạc tạ bóng khiêm chuộp nè nè khăng nè chương khăng ai tam phlâu nưng nhom chỉ riệp xua nhom có rúp rọp an chun ni chun nu nè tại à vậy để chỉ tìm bưng rồi bọc nhom cứ bật nạ trái cứ bật thoa cứ bật thoa chẳng dự nè khăng khai sau mong trái sản nạ cung na nè cầm lược đại dập bẹ nè ta tập ai tam pri tam say cầm chỉ riệp xua cầm tập khắp bài lúc nào say tuột tì sau tật ấy nè nằm sau mong trái sản lạc cùng mà riêng bao quát thì riêng bao dương xả nã chỉ tì păng bao dương cứ bớt nã trái chỉ tì păng đặt bớt dương vô cho ba tháng cứ pleo ni tê tranh trả tốc bộ anh đi còn tại chỉ cà rập an thọ mà đà nè tiêu đà mình đu hạ mình đu hơi ở nằng ăn vô chỉ tì păng tê bà đẻ khai vô chỉ tì păng hai thằng sau là quạt tạp làm sao chẳng dương mới chặt khuôn ai mới ta dương ruồi ấy khai hài nè dương păng bảy hay ruồi ấy khai hài cả chung ngó bị cho bạp cảm phò cả chung ngó bị bạp bột miền ọt bạp thoa nâng dạng mấy ai phò cảm ấy dạng mấy bỏ ọt xong xa ở đằng hai rùi vị trí cái xa mùi à rùi vị trí cái xa mùi à đó sẽ là bọt tạ nè lên tạ thoa anh cung cô xong ai cô mà đâm tật phật lên tạ thoa anh cung buông lên cổ rụp sky cổ rụp xa ấy ọ hay nè nè chô rụp ấy nà bà rát tắt tắt ấy ấy bột đọc phía xa ấy lên tớ xong tì bưng ấy ở hai đấy sờ lọt tạ ở môi tiệt ở sờ lọt tạ paramasa ở vị trí cái chá nấu tạ nên môi lôi riêng kề lôi riêng kề cứ sạc giật tật thể nhé bà hạt bà nè nè riêng thoa kru thoa thông thông nhé như ngay nấu plot viết là năng ạ kề cò ru kề chê nó có độc đùa nhé nó lôi khăng nó sừng ngắm cung sắp ấy khăm phẳng tăng chất thơ chỉ ắt khăng ấy nào đang tăng ở cứ miên đặc luôn ai để đăng luôn ai để luôn ai nhé luôn ai đăng được luôn ai ta luôn nó cạp bản ná sẽ đăng bản ná cứ đăng luôn ai nhé khai cái bài hát bài này tam tạ con của tôi rô rương nhé rô rương đào đào tè chỉ phòng tam vật trụ tôi bây giờ ấy nó cần nó lời sự cài để thể năng chứng nhưng đầm bay squall nó chào dù thả đầm thứ mấy bàn squall đây bộc cố cứ mơ từ lứa miệt tạ than đầm bay năng ạ miệt tạ than đầm bay năng mơ từ hòa về mơ lời sál mơ lời chủng nứa mơ sự thía mơ sál hai bàn mơ à pi nè tiền à bay nè này tiền sự cài để thêm chỉ khác sự quan bờ sân trên đầu sál cứ quạt ai bờ sál o nè đạch khan xu sạp mình ở đại sở hay là sự thiê mình phạp đố quạt bàn sọt ta hái mưa cầm láng lè cầm láng lè bay nâng bà lè bàn đạch ở từng ở hái sọt ta hay đập bê xạ cả tia kim mẹ ní quạt lè hạ bay nâng hái quạt xa đang lộp hẹ tô xạ mô hạ tiệt nế đòi xa cầm láng xa mặt thạ bì bà sả ná thua ở sọt ta nâng ánh chạy chanh chị bay cớm cứ miến ai cả bì chí cứ bạn sao ta hãy chiết năng ái bệnh tiền biến tầm ở đó cao lăng còn lại pi bay chiết tiệt bạn bệnh biến sạt tạ khát tống bẩm pal chiết tiệt mà đuôi tép đam mà đuôi tép đam đuôi tép đam pal chiết tiệt bạn bệnh biến đó sạ cái tia kia mi ní cứ tầm mà chiết tiệt tê nè tầm mà chiết tiệt tê đó à na kia ní mình trở lập nè mình trở lập mà đuôi bình tiệt tê cứ tập prum là hồ ta
từ prum là hồ làng từ sự thi về prum ấy nè là na kim mi bọc cốt công chỉ làm cho mỗi prum chạy này anh na kim mi bọc cốt slow nè bảy nhà khăng slow anh gì ở nhà đặt tay chui chập tê mình gì ở cái bài bạc này tê nè cứ group press mà xăm phốt bật nạ trai khăng hay prong bây giờ khăng mình tên hay miền tây chả khâu bị say bắt đầu cái đấy sọc ở đặt tay nè hai khuôn ảnh cứ tự cản sự thi việc prom hai bên biên ở sự thi việc prom đã chạy anh kim mi chế bấm bốn cầm tiền tự tam ở ayu bên biên bắc bộ lộ nè miền anh kim mi là ngày tự tam ayu ca bắc lộ hai mình trở lại một cái tiệt tệ lộ nấu cái tiệt pro nấu miền miền nè anh kim mi nấu miền miền nè nấu miền miền nè miền nè bịt thiệp tháo kê nó chỉ ả hòn anh trầm tăng ở nhà kia mi nè nàng ai nông miền miền nè hơi nông miền lui sờ lạnh nè lui sờ lạnh cam mặt than nông pin chất nè miền ả rầm pin chất ả rầm pin chất là cam mặt than ắt thưa biết đấy đấy ở bên kha thưa biết được cả pin chất là cam mặt than ban đầu cả tiệt á nè prong bây giờ dương từ bốn trâu lẻ hạt cỏ nàng ai bà bê lê hạ cọ bàn hãy tự chọp nàng à lọ nè chọp lọ lê tục về tình nia tự chọp sọc về tình nia rồi hãy lê hạ sọc về tình nia đang tiệt nè dừng lê hạ ẩm bơ à cọ nè tìm phát mà chọp tầm bơ lọ thơ ấy cứ thà anh bàn thơ nữ anh bàn thơ nụ anh bàn thơ cực thân thơ lọ thơ sơ ma thích thơ ấy mà chọp nàng à lọ trâu lê hạ chọp nàng à lọ nàng tiệt nè lê hạ chọp nàng à lọ nàng tiệt ở nơi trâm tại ô bê khá bàn rụi khuôn nè đó là cái mi lục nấu nấu ở rắm pin chất nông cam mặt than cứ nông miền sọc về tận địa cứ sập ba rì rì nắng cà bật bật cam mặt than tại lúc ở hạ bay nắng hái ở sạc gia thế bị chích cha sờ quạt tam sa hái sờ quạt tạ para mà sa hái sa đam lục phe tu sa mu hạ hái lục ở chật pi tiết cứ ở rì kẹ bạ đi kẹ rì tu sa nè rịa kẹ rưu tô xa ở bì nó sầm khăn tiệt cứ ở miên chùm nóng rùm phết ở miên chùm nóng rùm phết mến chăm đò cho mến chăm đò cha ở đây tầng khám mê nâng cả đòi ở hà rắm ở hà rắm rùm phết rịa kẹ ở bà đề kẹ ở ca kết năng thả chất ở ca tô xa nâng ở tiệt hay tòa là ở rịa kẹ nâng ấy mà lục chô nị rột bàn lục chô nị rột bàn bố lục ở rịa kẹ bố ai tận đầu miền rịa kẹt tận hà, nè rịa kẹt tận hà, chặt nâng đầu là sao, nè đầu là sao, nâng nhòa cả kinh ở ai chôn này rốt bàn thì chân chôn này rốt bàn chạm biển là kỳ mi từ sao ta xạ cả tia nâng miền bắc đây của phun nâng là nhòa bị nâng nhòa nè nhòa nâng rịa kẹt nâng tô xạ ấy nâng chôn này rốt bàn thì nè toàn là kỳ mi để chặt lục sạt là ất nè mặt tới bàn ở thì kẹt tôi sẽ bàn chôn này rồi bàn đó ạ là hát cứ ở tầng ở tầng ở sự cao dịch tật thế bị chê kỳ cha sơ lập bọt tạm bà mà xa ở tật thế ở miền nè ở ạ vị chía ở phục nè phẹo vẹ rì kẹt phẹo vẹ rì kẹt vị phẹo vẹ rì kẹt ở sân dối chân nè đọc ở tầng đọc đợi chùm này lơ prám chùm này krom prám ở tầng ở bộ ở lô hàng lớn ní ở chấm đại lớn bay hay thèm chấm đại hàng lớn pi tiện là kim mi nó là pram hàng cầu và ả rạ hát ở thằng pram hàng cầu tiện này chấm lô còn trả chặt bầm bấy đòi sân khai cứ miền mẹ chặt bốn thò chặt bốn cho đại phu sa vĩnh đại phu sa vĩnh cứ dọc dọc chiên thằng pram nắng dọc màu sừng cua nè dọc chiên thằng pram nắng màu sừng cua cư miên vị tất cả vị cha ra vị tất cả vị cha ra bày tệ sọc khạ ai cả kẻ tá ai cả kẻ tá xạ hệ tăng xạ hệ tăng sao ta ba tầm mẹ chật tăng sau ta bắt tìm mẹ
chất tăng. Đuông tìm mùi bà dương như vậy đòi bước đá. Bước đá nế, lô cột rã chất đòi bước đá mình xài sắp rùa ấy. Rùa mẹ buôn phá buôn bầm bầy nâng ai dô mà xong cửa côn chùm mùi nâng chiên, nế, ông chiên tăng pram, chiên pram. Chân tìm mùi, đuông tìm mùi cứ vị tất cả vị trả rã bây tế sọc khá ai cả cả ta xa hãy tăng sao ta bà đồ mẹ chất tăng. Nâng ai, hai đà bê xa cả tía cứ đồ mà sạc tia máu sạc tia kim mẹ chất tăng à na kim mẹ chất tăng à hạt mẹ chất tăng chấn hai đập về pram đòn tới bị bàn mà phì hai đập về pal bính đồ à sao ta ba tử mẹ đồ tôi chỉ pal bính từ sao ta ba tử pal chất nè bị tất cả bị chà ra phải tế sốc hạ ai cả cả ta sa hai tăng sao ta ba tử pal chất tăng nè sạc tia kim mẹ pal chất tăng à na kim mẹ pal chất tăng à hạt tử pal chất tăng nè ngày một phây nằng phây bàn xài sập hay cả đỏ ong chiên đỏ mùi từ đài tới nữa vì tất cả cha ra đỏ chiên thì bí vị cha ra bày tệ sọc hạ chiên thì bấy bày tệ sọc hạ ấy ta xài tăng những từ nằng ngay chặt bài sập bồng buồn đuống dương chăm phần nắng chọc đòi chọc thò mặt da mình dựng thẹp mình bứt đài tê thò mặt da chặt miên tua này tí miền sầm núa không? Ờ tổng nông dân á, mong mà đấy. Chào vị trong ao lục ta bẩn chồ bị tất thạ thoa mà về tận địa cảm đuông chất đi mình men cao chấm phù tai bờ bốt rồi bờ bạch chạy cập bốt tê trời tê lục ta. Tất thạ thoa mẹ về tình yêu cắm cứ chia chấp bạp cắm nế chia chấp bạp cắm tiếng đập bí để ôi phó trong bạch chấp bọn là chiệt để ôi phó trong bạch chấp bọn là chiệt ọt mình tệ tôn cho mùi chất tê nế chào chọn ôi lục ta bẩn dô vì tất thạ thoa mẹ về tình yêu cắm đuông chất ni mẩn mến cao chấm phu tay bè bột rư bè bạch chạy cập bột tê trâu tê lục ta ọt tệ tôn hề tê chất cọng chất xên. Tất thạ thọ mà về tình dị cắm cứ bộ cắm xên thế nế bộ cả ôi phá là bỏ cắm tất tạm cao nế tạm cao tạm bê vỉ lìa ọt rưu môi cháu cho lòng thì đang hạ xê tổ bạc chất nế hạ xê tổ bạc chất đuông chất nế mình mến cao trong phố tay bà phút rưu bà phê chạy bà phút bà hạ xê tổ bạc chất miên cao tay trong phố bà phút nằm bà chạy bà phút nằm bà ra hòn nế nằm bà ra hòn nâng ai chất để nó mà miền ca nhu nhấm đã khởi hại nế chẳng ọt tẹ tôn thì tế xùm đùa cháu xua nâng ạ tật thạ thòm ở về tình hiệu cám cho mùi nâng chỉ chất để cao cho mùi bà bốt bà bà chạy bà bốt nâng ọt trâu ít nâ bà dương thơ nâng ạ tật thạ thòm ở về tình hiệu cám dương thơ chom mà nâng ở phía hoa tha dương bán đạ bán lô chom ả nà kim mi bọc cố rư có bà phải chạy cập bốt rư bà xa mà xám bốt nế tớ ai phó chìa tất thạ thoa mà về tình yêu cảm cứ ai phó không chìa nâng mà đông bầm bà ngày nế ai phó mà đông bà ngày nâng bàn phó mà làng xâm ba âm đôi chờ nẹp chua xa ra để bàn đạ bài cọ tớ bà xa rạch bốt tâm chênh vì bà mạ ca xa bạ ai tớ tâm chênh vì nê rốt xa mà bàn mọt đọc bà tập chua là bà chênh đông mía chênh đông mía pinh xa anh ấy chỉ tất thạ thọ mà về tình dị cảm, rồi xa bàn thơ tuyệt lứa, bè anh là kim mí hay nắng, bè bây giờ cứ bớt rồi bè sama sám phật, này, ở miền tây tôi mới chặt thì, ao tại sao mình nói khả nạn ná, ao tại sao mình nói khả nạn ná, cứ ta cả khả nạn nô trâu thì, toàn ở trâu tam đuông bao vía đấy, mà hà có sao mình bấy đuông tìm mùi, sao mà nó sa hạ cả tăng, nhiên là sam phải dột tăng, đấy, ạ sang khai được càng, cứ cao sao mà nó hái thơ bạc cọp đòi bảy nhá, nó phô tranh bị khuôn ảnh, đào tăng tất cả bạc hơn, lô cứ có đồn chả, đấy, tài chả dây chả tụ rồi cột chân, ọt miền cửa bì ọt miền cồn trâu, nè về từ nia lồng ba, tai quạt mình men chim mình đùa cọ tê, nè quạt miền sờ pram miền ấy nấng, có ao lùi ao bay ao tự quạt, nè
nâng hai chiêm hà của sọ bầm bầy prakop đòi bà nhà nâng ai bài ai tức ai xâm liệu bầm bẹ ai ấy nè ai lùi khá tiết ấy nâng nâng rồi niên khôn chất tà rá khôn bà rà hòn lộ môn bấn nè đầy tà tê trô bạt các đau nâng gò rốt tà vô sư phút cà nát nè cà nát vô mà trọp bạt nè miên bà nhà trọp bạt thôi ai chịt chịt trong cà rào nè quạt miên bà nhà ai xâm đánh thoa chọn chạm thoa tay cổm khăn ông đã xa ạ khá xa trạp tam bà rà hẳn cổm khăn ông ai thì sao mà nó khả nạn nà cứ cao khả nạn nốt trâu tì nế sao mà nó khăn ông lô phẹ của miền ai nế mình là sao mà nó khăn ông hạ khá xa lì ạ khá hòm đi mấy nế con nế ạ tật môn nế năng anh chẳng ở cõi bị sầm sầm khả ati bài bị chết tập paramat tứ miền sầm đua chào muối hay là lời ni dân châu chết tập sắc paramat chết tập sắc paramat dựng đăng hai tha chết mình ai thưa ca tại anh thì chết đó ai thưa ca tại anh thì vật chia xa rô khơn thá nấu microtubule tôi nói chung bình là vai vô bao cao dịch ca bà sát ní cao dịch ca bà sát bao dưỡng cao dịch ca bà sát snow bao vi anh chẳng miền côn một bông tôi nâng này nó không cao dịch ca bà sát nâng ấy hai bán xa thiết chi vẹ kì mì là ất ất rột chôl nó không côn một bông tôi nâng nâng bằng cao ất bán chia cùng đật côn electron rồi có electron rồi có bộ sản thiết chi bẹ kì mi miễn dopamine dopamine serotonin acetylcholine A5TA nâng mặc nô rốt chô được nông côn bằng bông tôi nâng bằng bằng cao bàn chìa cầm đất chẳng cứ tha thoa mà chết bàn nâng cứ đầu nâng nghiếm ọt ai thơ ca kết bàn tế toa tầm miễn à xa thiết chi bẹ kì mi nâng ấy rốt chô tới bàn bằng cao bàn cầm đất nâng ai chẳng bà này dây tớ cứ à bộ dopamine serotonin neuromediator cứ rư cò neurotransmitter nâng ai cứ chỉ chê tật sắc nâng ai cứ chỉ chê tật sắc nâng bằng cao ở miền ca kịch bằng cao ở miền chê tật sắc nâng ạ vì con thay chiên này rất là xa tìm etymology cứ à ca đạc chmua chùm đoàn pre lục đạc chmua xin tới chùm đoàn dưỡng đạc chmua xin tới nữa nâng ai hỏi ca bị sao presma sampot bị sao từ lời cách ca pa tập hút rồi bỏ chật nè cách ca pa tập hút rồi bỏ chật nè ngài pa tập hiệp bảo viên thuê ca đó bộ dương bạch cho bọn ní sạc xa mà lời rút bật thiệt nè mà lời rút bật thiệt rồi chịt kì mì rồi trông trì bảo viên thuê ca dạng bệnh ấy dạng bệnh nè ngài ca nghe bị sao thọc nè presma sampot mơ lời pa tập hút bỏ chật thuê ca dạng bệnh dạng bệnh hay chịt sạc ao pa là râm dạng bệnh dạng bệnh nàng ấy đặc biệt phụ dưỡng mơ rụp thiệt từng ao thằng hái bạn đại chúa ở phía hai vị thừa cai mà đô bẩm minh cả nã đô bảo phía màu muôi microgram muôi microgram nè tam không mà nên chiêm nó người ta bị ao nôm sưu là rắm rầm phơi vậy nên đặc biệt cho nè cho cả nã khang mà tiết bẹ đôn sau ấy à rắm cho thoi cho nè đô bẩm minh thoi cho nàng ấy ao rắm xem cho trong việc chia tật sắc này về việc ai bằng cá đập nón ô tin chặt ai thưa cá ai bị tranh cùng đất nhé tranh cùng đất bị chìm biển này anh chấn chết tự sắc năng anh cứ chỉ thoa mà chết mà bái để ô tin chặt ai thưa cá chỉ muối à rắm tại muối nhé à rắm tại muối thưa cá chỉ muối chất ô tin chặt ai thưa cá si sau à rắm chỉ muối chất cắt rồi lót chỉ mùi chất à rắm chết là sắc chất rồi lót prom khnề nè chụp cất chập cất à lót prập từng ao khnề chất cả là mà đuông chết là sắc cả dạng tích bằng pal đuông nè pal đuông chẳng chết là sắc từng ao đại presama samput pinat mờ tới nè khơi miến ha sập pi vàng nè chết là sắc con chào khá thà nâng chỉ chạy tần ná nâng ấy mẹn tê chạy tật sắc nâng cứ chỉ thoa mà chết mà giang để ô tiên chất ai thuê cả nế
Khi miền phang tức nè, miền phang tức so muối đại à phang tức so nó chỉ chật nè, phang tức so nó chỉ chật hay khi nhom miền tức po ha sấp pi po cái nát đã po nam muối po cả hòm chồ tới tức phải chưa cả hòm à tức hay nằng po nằng anh chồ này thơ cá à po anh chỉ chật sập nè bị thơ ở chật tức po nằng phải pru tơ tám chật po bảo vệ nằng mình bà vô thì cứ chỉ thoa mà chết mà bay đến ô tin chất ở kịch ở thua ca nắng hai thạch chết sập đấy đại bạch chụp bón dừng vô mua vô mua chết sập nắng ai vô mà bà còn cái miền chất phía diêm là o na tạm bắt đặt bị phía diêm nắng chỉ chết sập thì vì ô tin chất ở miền ca phía diêm còn cái miền chăn tẹ là o na miền ca pin chất là o na còn cái nắng say khyom khchil na chat vi kom chil phae na chi kao sachya na ma prapet chi kle hai nang hai vi nang nang hai a 52 prapet nang jeung yo ma prae tha chi chat tam pet vi chi chet sak te nang hai rư ko jeung mien samlo na nó ngay mình bạn chưa tới mình đang cứ vô lại rồi vô lại vì thà chặt à chết thật sắc nó miền hà sập bì và phết đại vì mà ô tiên chặt ở thưa cả đấy chết thật sắc hà sập bì đường đại trái tranh chía anh nhạ sa ma ná anh nhạ sa ma ná chết thật sắc anh nhạc sầm hà chê tật sắc đọc bay anh nhạc sầm hà chê tật sắc đọc bay nó miên xa thê rà nạ chê tật sắc sọp bạch chất nâng sọp bạch chất xa thê rà nạ chê tật sắc sọp bạch chất xa thê rà nạ chê tật sắc bầm pel bạc cân nạ cạ chê tật sắc bạc cần là cả chết thật sắc bầm mùi anh nhạc sầm hà chết thật sắc đập bầy sắp chất xa thiên nạ chết thật sắc bầm bạc cần là cả chết thật sắc bầm mùi hai nâng ạ khâu xoal chết thật sắc ạ khâu xoal chết thật sắc đập bốn hai sao phần nạ chết thật sắc sao phần nạ chết thật sắc mà phây pram krom chê tử sắc là o là o nó miễn đó là phây pram phây pram krom chê tử sắc ạc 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 nòm chất ô tiên nha chất ở đây thưa ạc ạc nó miễn đọc buồn chê tử sắc hà bí chạy chân chê anh nhạc sà mà ná chê tử sắc anh nhạc sà mà ná trong dễ tha chê tử sắc nâng bà cao chú mùi cổ xó chất nế bà cao chú mùi cổ xó chất vi chiều cổ xó bà cao chú mùi a cổ xó chất vi chiều a cổ xó miền đập bầy cống ở miền miền chùm nuôn đập bầy hái đại việt cao krup chặt tầng o nè cao chùm bụi krup chặt tầng o ní chặt nè ní chặt hái bán chết tật sắc mà rôm đôi mà mông chăng nè mà rôm bầm muôi bầm pal đuông chăng ô tiền nhảy chặt thơ cà cất chùm bụi bìa nè chặt mặt đồng chăng mặt đuông chăng chết tật sắc cà bầm muôi bầm pal đuông tiền chặt ở tật thơ cà vì các bà phải lúc bạc luôn đây lực đại công thằng là ngả xô mà đại nè mai không châm anh sắp bạp sắp giang lâu đang lùi anh rô bán trâu tạch chùn quát pram rồi đồ lá bây tục quát bà xa khá thơ bôn khá ấy dân tư anh ấn cứ sật thía sật thía chê tử sắc nè sật thía chê tử sắc cả là hai năng mê ta nè vì rật tệ ấy nâng nâng cả rà nà, nè, cả rà nà ấy cả là sạp đò mà sạch tu tớ à chê tử sắc ạ cọ nóng bị rùm nè, bị miên cầm nanh, bị miên trần nền, bị miên cầm nanh ấy nâng nâng sầm khán, bị mà rùm thơ cá mà rùm tiên, tiên chật màu mà sạch tu sạp đặc kịch hà pram rồi, bà ỏi tổng mẹ mai vô thơ bôn ọ nâng ảnh vô tôi lột nó đê si tù cúc nè thoát đệ sĩ ớt vì này sắp bạp sắp giang nâng ấy sắp tại bộ ả chào thăng diêm nâng chẳng
mơ tới bà ở tập quạt bay rồi bán à nè cầm ở quạt thợ bận thợ ấy chở tới lô cái ở nó ở xịt đây chạy đà ở riêng ở sốt ấy thì nè ngày chẳng là à cầm nành như ấy đang bị cả là chân này ấy cả mất ô tiền chật mà chẳng thòi à à bị bà lúc thà trầm rồi ao nó nè thòi mà bay rồi à tại cái bà bị cả là chân này mà sự tu tiên mong muốn mong đọc dục còn được hơi nhỏ mai bày rồi tôi tam bất mai hộp của anh tình cỏ ỏi và lại phải chơi trái sách anh vô tự ỏi thằng ỏ nói quạt trăm bài bà lôi tự ấy quạt tiết nó lôi vô tới và vô tự tình ấy bà sạp đẹp đá chư bà tự anh tự đại đó chun mà rồi bán ấy mà rồi nó thòi tiết à đó mà ông phải chất đọc dục á mà rồi nó lộ tàu mai là ngất bà pin bà bơm phong tình ấy hộp tàu ri ai chư bố nòm bà ba anh ta đá tê tê bạch tê lùi nó anh cắn ta đá tê quạt miễn chạm bạch thế ấy bà quạt chồng ta nắp rạp anh ấy bà quạt chồng tới anh chun tàu chun tàu chun lùi quạt thơ bôn thơ ấy tam kroi tàu chân mà rồi nó bạch tê chọp lùi để prong ai pram rồi mà chọp hái sạch lãng bà bôn ọt nâu bây nâng có do con bay buồn nè, nè tình nằm băng bay đam do tàu con do con tập nhào mùi mái à con nó xin nằm băng ở tiệt mái bàn trầm tầm mưa con nói anh ta đài là ngày chẳng cứ đợt xa chết đợt sập là ngày việc mà rôm tiền chật ở thơ ca prai pru ở chốc tập tam cầm lắng à cô sao chất để khuôn thọp sần sầm ở chợ nè xăm cầm nai nhìn xăm chẩn nai nhìn xăm rì tham xăm ăn miệng đất miệt tai nâng xăm mọi chả nó về tiền chật ở thôi cả prai pru chẳng à prai pru là chết sập nâng chẳng hai bà sân chỉ kiên xăm mọi chả nên xăm mọi chả mà anh ơi pram rồi mà thưa cái thần ở lâu na pram rồi cục thế nâng ngay đâu sọt trai chẳng hai mà quan tiết à chúng thay mà pon nó quát mà pon pram rồi nè mà pon pram rồi à sự thi đăng kiểm là ông mọc lăng ôi thử bồn mà đài anh toàn mài anh miền chỉ vật nấu toàn mơ khơi sắp lư anh thoa anh cung quát tu bát trương quát tu bát trương anh chun tay chun lôi chun bạch chay ơi mài anh phù tần tị tơ mà đăng thay anh sắp rồi còn mài sắp thì mài bằng hô chiêm sắp bẹp giang là bây bằng cơn anh mau nè à lâu mai anh pin chất đừng thưa bon tam pleo này anh đa tam pleo mai anh cầm mai anh cầm ba chất là sao mà còn pram đoạt cục đấy thèm pram rồi chứ cục pi pon mỏng nè pi pon hay đôi sập bay bay tệ và mau chạy pa sát thị cao lang bây giờ cái chất cất nữa bon ở tập lư thế ngà từ chun lùi mà đài thay bằng cung lực trương mà đài tu nè làm bay chun toàn nâng hàm nâu miến, né? Toàn nâu mơ khỉa cao trong cầm lăng, bà sử thị cầm lăng, bà mói chạy cầm lăng sử thị cao lăng khlăng rung à cầm nanh à chả nén à sọ ấp ấy ấy à ní ọt chô cho hơi bà kê sẵn sàm mà bán chả ơn bà kê hái bọn bà kê mói chả ơn chân cứ thá chê tật sắc nâng nòm ở chất bà rai bà là hốt né? Bị sẵn lãnh tao chỉ sọ ấp né? Bị sọ ấp tao chỉ cung tao đặng cục chụp cho vãi sọ bạp sọ giang né? Bị sẵn lãnh sài hà tao chỉ sài hợt né? Họt chluộc toạc nè em cứ lưu chết sắc nâng tầng ọ chẳng hai bản dương tao score và phết chết sắc tầng ọ nâng ạ ở đâng mục bia ở chú ba bia chỉ mục cháo rư có mục bật đất rư có mục xây né? Mưa ở score ở chú ba làm bây cả bia khuôn chẳng à chế tự sắc phẩm phẩm đi sắp bạch chất xa thiên rã chế tự sắc việc cao khrup chất tầng ọ nè cao khrup chất tầng ọ miền ấy khlang cao khrup chất tầng ọ miền thả xã về tình ní xa nhá chai tình ná thả xã về tình ní xa nhá chai tình ná mà nẹ xì cà rào nâng hay ai kẹt ai kẹt cả tá, ai kẹt kẹt tá, hai nằng chi vị tân trì, chi vị tân trì, cả cướp chất tầng o, sao phải chất xa thế là nãy chết sắc bẩm bẩn nằng cả cướp chất tầng o, pru, phá xạ cứ tiên nhà rắm cho một chất đầm bề miền cà cật, nè, phá xạ chưa rê sập tớ,
receptor group sợi riêng bơ sa tằng ơh nưng tieng tieng sa thiet chibak kimi mà phuop nưng receptor ban kaot che ka ket nưng aing nưng chăng phasa trâu miên group chất tằng ơh hay ta miên phasa ke miên ka sao aram hay vetania sao aram hay cham aram nưng cham aram da thoe ka tuk hay chaitana nưng ke tha ប្រមូលផ្ដុំទៅកាន់អារម្មណ៍ណាចេតនាហ្នឹងតាក់តែងណាតាក់តែងអារម្មណ៍ជាមួយនឹងចិត្តហ្នឹងចេតនាតាក់តែងអារម្មណ៍ហ្នឹងហើយហើយមនសិការៈគឺនាំទៅកាន់អារម្មណ៍ហ្នឹងឯងទៅឲ្យគិតហើយឯកកតាឯកកតាគឺគិតឲ្យមូលស្មើទាំងល្អទាំងអាក្រក់ណាគិតមូលទៅរឿងល្អក៏មានគិតមូលទៅលើរឿងអាក្រក់ណាមូលអារម្មណ៍តែមួយហ្នឹងហើយទៅលើក៏អាក្រក់ក៏មានល្អក៏មានជីវតិន្ទ្រីគឺរក្សាសម្បយុត្តិធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅណាអាចិត្តហើយចេតសិកហ្នឹងធ្វើការហ្នឹងជីវតិន្ទ្រីរក្សាឲ្យវាប្រព្រឹត្តទៅណារក្សាទាំងជីវិតហ្នឹងដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកើតជាមួយសព្វចិត្តសាធារណចិត្តសឹក7នឹងមានភាសាវេទនាសញ្ញាចេតនាមនសិការៈឯកកតានិងជីវតិន្ទ្រីបកិនកចិត្តសឹកប្រែបកិនកនឹងរត់រាយណារាយបាយឬក៏កើតឡើងហើយថយកម្លាំងទៅវិញណាកើតឡើងហើយថយកម្លាំងកើតហើយថយបាត់ទៅវិញហ្នឹងនឹងមានអីខ្លះមានវិតកៈណាវិចារៈវិតកវិចារៈបៃតិវិរិយៈវិតកវិចារៈបៃតិវិរិយៈអធិមោខៈវិតកវិចារៈបៃតិវិរិយៈអធិមោខៈអធិមោខៈ1 2 3 4 5មួយទៀតវិតកវិចារៈបៃតិឆន្ទៈហ្នឹងវិតកវិចារៈបៃតិឆន្ទៈវិរិយៈអធិមោខៈអធិមោខៈណាកំពុងតឡើងហើយចុះវិញឬក៏កើតរាយបាយជាមួយកុសលខ្លះអកុសលខ្លះណាវិតកវិចារៈការគិតណាគិតត្រិះរិះពិចារណាសភាពការឆ្អែតនៃចិត្តនិងការពេញចិត្តសេចក្តីព្យាយាមនិងការបង្អោនចិត្តទៅជឿណាជឿសុបសួនណានាំសុបសួនវិតកវិចារៈបៃតិឆន្ទៈវិរិយៈអធិមោខៈអកុសលចិត្ត14អកុសលចិត្ត14មានអីខ្លះមានលោតិកៈ3តោចតកៈតោចតកៈ4មោចតកៈមោចតកៈ4ថៃតុកៈថៃតុកៈ2ហើយនឹងឯកវិជ្ជកិច្ឆាឯកវិជ្ជកិច្ឆា1លោតកៈបានន័យថាអ្នកដែលចូលរួមជាមួយនឹងលោកភៈណាដៃគូមួយលោកភៈមានអីខ្លះមានលោកភៈតទ្ធិមានអ្នកហ្នឹងហើយលោតកៈ3មានលោកភៈតទ្ធិមានអ្នកឲ្យតែមានការយល់ថាអញជារបស់អញណាអត់យល់តាមត្រឹមត្រូវតាមសច្ចធម៌មានភាពលោភលន់កើតឡើងឲ្យតែគិតប្រៀបធៀបថាអញធំអញត្រូវតែបានច្រើនណាអញនេះនឹងកើតលោភៈតោចតកៈ4គឺអ្នកចូលដៃចូលជើងជាមួយនឹងតោសៈហ្នឹងគឺមានតោសៈ1 កំណាញ់1មច្ឆរិយៈអេសាចរណែនចណែនកំណាញ់កុកកច្ចៈក្តៅកហាយរីមីក្តៅកហាយ1 2 3 4ហ្នឹងហើយតោសៈមច្ឆរិយៈអេសាកុកកច្ច
cầm hăng cầm nánh trở nén hay là cái đai của hài mô chạm tất cả buồn đai cu dù môi mô hạ miền buồn cứ mô hạ ọt thịt chạm phịp rì mì hài nắng mô hạ ọt thịt chạm ạ hê rì cạ ạ hê rì cạ ạ nào tập ạ ạ nào tập ạ phía bông vinh khăn ông ở rắm cả riêng mấy rồi vơ rồi vơ riêng mấy mình khám bác mình bơm bạc nòm ai riêng mấy thay tụ cả bí cứ miên thay nét nâng mật thẻ thay nét nâng mật thẻ phía bác trở ô rùi như rìa hay là ngồi ngục nâng bà bạc chùm nè hả chê tự sắc nâng cả ớt mau rồng khan khăn ông bê xa mà thị nè ớt xa mà thị ngục rồi ai ta bật phân ấy hay chụp kết cứ đề như này bật phân ấy hay chụp kết cứ đề chẳng là bây giờ mà thì bật phân ấy chụp kết nè bằng mơ cho lần hám cứ đề đại thầy nẹ nè thầy nàng mật thèng nâng cài là nâng đó bây không bằng phía dìm bây để tục bỏ trâu nè bây tục đốt rô khăn stu tư sở mà thì nâng này bây chư khăn rồi có cái chê bật tích khăn nè cái thơ bạc khăn rốt tư sở mà thì nâng này, đọt rô kháng, tục đọt rô kháng, bằng rô thỏa. Đó, bây xa lá sư rô, thì tớ bà rô lùi bàn, ấy kì ta xa cái ấy móc, phịch thỏa lên trong giả mạ thị. Đó, bây giả mạ thị, thầy nẹ nâng chật rùi như rìa, cả là đôi ọt bàn ca ấy, chân lắm. Nâng này, ngày nâng bạch giả mạ thị, chân bà nâng cho ấy ná, ngồi đệ từ, nâng này. Chẳng người ta sự thiê bảo bật thật chôn nâng đối nè hài tức mức ngờ mới ta kì chê bật tích khăn tư kì rô rương khăn tư rốt tư sở mà thị tư nè là bởi bản sưu bản lùi bản ấy mau kì ta xa gây mau lên thơ tư nè rư sự thiê con đã nè ở tập bà hành tí ruyên chôn nâng sâu kà bởi bát bản liền chênh mau nè ai kè vị trí kì chá cứ vị trí kì chá nâng nè vị trí kì chá chẳng chẳng khơi tha ạ à, có sao chết được sắc nẹ để nóm chất ở kết ạ cọ thôi ạ cọ nâng nè nẹ nóm chất ở kết ạ cọ nâng cứ miên buôn tận đọc nè buôn tận đọc giang nâng ạ nâng ạ lục phẹ tật thệ mình nè nế cả chọp chọp chùm phẹ nông ả rắm nế cả dù khó cả kết priệp thiếp nế anh khăn chinh kê anh on chinh kê anh sma kê tô xạ cầm hăng cầm nanh trở nền nế cắt đau cả hai nó ta tự chất cái đau cả hai ấy nó cứ tha phụ nó ngay nâng ngay tự chất cái đau cả hai à nà thư khó tỏa chất bán nó cả hai mong nó tè hẳn tè như phim nâng ngay cho người ta bà bồn ấy phà bồn chiếc mục chiếc khói ấy bà mình đăng tới mơ à bạch cho bọn nâng ai ta cao đá phụ nâng cứ thẻ nó rũa phim nâng ngay dùng là hêm là ham bọc pra khăm mọt khăm co lên xí bay xí tức tôi sẽ ngom đếch và hô phânêch và hô tực phân hệ ở tất cả này à riêng mê này và cao đá râm nị bôn rương màu hô hai nâng này nị bôn rương màu căn đá vên chung ai à bị chuộc nế đó thả lên nế đó thả chạy côn đó thả chạy trọc bị lúc bị khóa ưu dung khăn mắt khăn có tạm bất ọt ấy sao cứ ọt tất cả này biến nóm ô tiên chất ở lưu vơ lưu vế ô chất ở tiên chất lưu vơ vế đó dương sắc xa đăng rương nâng dương mơ toàn dập hiệp chất năng anh cũng là đi bồn rương ọt cả bật đây anh chua bà nhà hà mình bắt đầu lưu đầm nó xa rai thế tôi bắt đầu lưu cả chư chạp tôi bắt đầu lưu cả vùng vế như riêng mì ở cả tục luôn anh càng là khẳng bắt đầu lưu đầm nó xa rai anh tôi đó xa rai dạng mấy ấy dạng mấy chỉ vứt kê chỉ vứt anh cứ chua rương nâng đôi tôi đặt nê tê à rương bắt đầy bà bồn chua nê hai lên nê nó mên pinh tật pinh đây mên tật khmai tê Amrik bà răng ai nà Australia chân dạp bồn nê đôi nê nê chẳng cứ tha bắt đầu lấy cả đó sai những cả thay toàn cái này sầm rộp sầm ruồi nữa sầm rộp sầm ruồi sầm khăn nè à sòng say à chỗ ô ngồi nguội nó cứ tha sắt tế chia ạ của sao chia từ sập nữa đập pì giàng hai bán sao phần ạ chia từ sập mà pay prám miền nắng để miến sao phần ạ sa thiền nè sao phần ạ sa thiền nè chia từ sập cứ chia từ sắc là o nó chia sập hoàn nó nè là o nó chia rứa có cụ sao chia từ sắc nè
tầng ơ miên 19 tầng ơ miên 19 sau phần nạ sa thê rana chê tử sắc chê tử sắc đai chê sở phoan chê tử sắc đai là ơ chê cổ sơ nế kết chê sa thê rana nế sau phần nạ chê tử sắc sau phần nạ chê tử sắc phê prám sau phần nạ sa thê rana chê tử sắc bà nạ chê sở phoan hay kết chê sa thê rana nâng miên 19 hai bàn vị rực tệ bấy áp bà mạng nhà phí nâng bà nhân tri mùi bà nhân tri giã nâng cư bà nhà sau phần nạ chê tử sắc lọc bàm bốn vị rực tệ bấy áp bà mạng nhà phí hai nâng bà nhân tri mùi sau phần nạ xa thiên nạ chê tử sắc nâng đọc bàm bốn miên ấy khá miên sật thiê sật tê hệ rê ao tập bạ ạ à lô phẹ ạ à tô xạ sật thiê sật tê hệ rê ao tập bạ ạ à lô phẹ ạ à tô xạ tạt trạ mạch chát tạ tá tạ trạ mạch chát tạ tá kaya pasati kaya pasati chatta pasati chatta pasati kaya lehuta lehuta chatta lehuta kaya mututa kaya mututa chatta mututa kaya yuk mututa chattu chatta mututa kaya kamanyata chất kamanyata chất kamanyata kayu kayu chukata kayu chukata chất tu chukata kaya panh pa kunyata kaya pa kunyata chất pa kunyata sau phần nạ sa thê rana chê tử sắc đọc bằng bốn miến sật thiê sật tệ hệ rê ao tập bạc ạ lô phẹ ạ tô xạ tát tra mạch chát tát ta ca ya pa sát thi chát ta pa sát thi ca ya lệ hữu ta chát ta lệ hữu ta ca ya mu tu ta chát ta mu tu ta ca ya cam ma nhã ta chát ta cam ma nhã ta ca yu chu cả ta chát tu chu cả ta ca ya pa co nhã ta chát ta pa co nhã ta mùi pi bay buồn pram và mùi pram bay buồn đập đập mùi đập pi đập bay đập buồn đập pram đập mùi đập pram bay buồn cướp dương mơ sau phần nạ xa thê nạ chê tử sắc tiệm đọc bằng buồn ọt miên cạc làng anh anh tì to tại vực hạt vực hạt bùn chrùm tam bà chạy kể tê trâm trâu chân hai bán bìa bà dốt ọt chân hạ ạ khổ xo chê tử sắc trâm tại đọc buồn nè ạ trâm tại đọc buồn nông miên chìa nay kì chết mà hai chìa rọc cặp mà hai tam bị đám cặp mà nè miền tăng bị đàm cảm mà hay hay bộ anh ấy cứ bật đọc bật đà bật hạt bật đọc bật đà là bậc miền ca yul đang ở ba loa tê sự thi ở cả làng tê bậc miền ca sai cúp sập bờ bậc miền ban sắp thọ sập bờ bậc miền ban phải sau mờ khôn anh tê ở miền sự thi cả làng tê sự thi prai thá ca yul cho ba hai bản chừa sự tê ca phi nhã lực đấy ca phi nhã lực mà đu miên ca phía ở lớp cư to là mà đu miên chê kết chê phía chà nà ấy nế miên sắc xa miên sở tế miên lô kỳ dạ sở tế cứ tha
nực khơi nha sai thở tự xa nè mong cũng bơ thở tự xa mong cũng mùi ú đó mong tự xa hay à nâng sạch tế chí lô kìa đó sạch tế chí lô cột rạ cứ tha không sạch tế bật thàn bốn cứ tha rồi lực đâm toàn hay mình ai thử khó nè hệ rệ khma bạp bơm bạp ạ lô phê ạ tô xa sất tầm mau bì ca vật hạt dù lô bì chạp thò mì chìa tầng ơ bàn bàn vì cả là ngay rừng mòm là tạch trạ mạch chạch tạch ta cứ chìa cả đá ô tiên chất ói mau chìa cả đá cứ mau chìa ô bê khá nè ông thoa cứ ôp bịch hà nhé, ôp bịch hà cứ tất tạ mạch chật tạ, cái gì ba sự thị, cái ngọc chật ngọc, cái ngọc chật ngọc cứ tạo tại miền bảy tệ miền sự thi miền cả trong smart đây nhé, smart thị ấy nằng, cái lưỡi hậu tạ, cái sra chật sra, nhé chật sra mình chập khăng nghe. Cứ sra mình nè bà càn, nè sra mình nè bà càn, chất ảnh nhâm thla, rì rì sma thla, xa át, nè sra mình nè bà càn, cài sra cứ tha, à cài đề sơ bố cơ lê, à cài sơ bố khlanh, à cài sơ bố cọ khlanh, nè, cơ lê này nhọc, ấy nó cứ tha, đào tụp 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 tụp, đào bê bộ nạ vipassana samadhi, sra đào bàng bàng, nè sra bàng bàng, cứ miên sập hiếp một bài tiết rồi bỏ cái, đào bình môn mà đào đào chân lê. Còn bị sra cái lẽ mất đà chứng hay chất nâng sra cái tha sra mình nè sra bạc căn sra huông hay như ấy tầng ọ cái dự mụ tụ tà chất tuân cái tuân chất tuân mình tuân phây khai tuân nghề dung nghề ấy thì tuân mình nè bạc căn nè nâng ấy tuân mình nè bạc căn tại chất tuân plun nè sra lãnh bà em là hai mê ta cả ná hay tại rừng mòm, né, rừng mòm phá lực chật. Cái gì cả mạng nhật ta, chất cả mạng nhật ta, cái hay nâng chật nâng cua đo nó ca nghĩa, cứ ca nghĩa sao mà thạm bị bạc sản nâng anh. Cái dụ chú kẹ ta, stọt, cái nâng chật nâng stọt, stọt trong ca, thơ sơ mà thị stọt nâng ca, bạc chà ná, bị bạc sản nâng. Phịp stọt, cái stọt, chật stọt, cứ thà cái nâng anh, cùi, đã bấp lên chư đáy chư chương này tưởng ổn nó vực hạt tỏa stọt chất stọt nóng ca bà chà ná ổn miền riêng miê dây tỏ tiệt tế né. Hai bàn cua đó là ca nghĩa ca dạy ba của nhà ta chất ba của nhà ta cứ ca trăng chất trăng trăng cứ tha xung bây ta ti cái là anh ti cầm bán của mình thôi khó đá smart trăng dùm buộc luôn anh lên thôi khó đăng khó đăng trâu né. Mình khó một biên tiệt tế chân chê ta sắc là o tiếng đọc buồn đi mới cho nè toa tai dương vực hạt bạc cả làng ọt miền cả làng anh ảnh tê cầm sừng khâm nè ọt miền thờ ở nằng ngày xị đấy tạm mới chật ấy hay chạm ở chân nhà cái lẽ hạ đọc buồn cầm đi chạm là chân nhà đâu hay vì tệ bay vì tệ prai tha vi cha nè vi cha vì tệ bay nó cứ sama vi sama vi cha sama cầm tạ sama chi vẹ nè cứ vi cha à mấy cha năng bay chành nè thôi sama àp mà nhà pi cứ phi praman mình bàn nè mình miên đan cầm đặt mình miên prum đan cầm đặt cứ mê ta năng cả rana năng mu ti ta nè cả rana năng mu ti ta rương ăn năng chạm dừng lục ật mùi mùi to tật tiệt năng cả na năng mục tịt ta chỉ áp bằng mạnh nhà vì hai năng bệnh nhân tri nè anh tri cứ bệnh nhà đó thông nè anh tri dạ năng phê chuyện thông phê chuyện thông bảo bệnh nhà tại mui nè bệnh nhà của mình cả là ai đã sẽ biến hại trả hại thay được không bằng sắc xa mong mà bán năng ai chập chế tự sắc bằng năng cho hay anh biến sùng nô thế đấy nè nà chào xem nô chứ lục ta bà sân ba bà cô đã xâm rạch mẹ phá ta chìa rây bà cô lô tìa hó miền nẹ mọc xua lục ta lục chìa rây bà cô rư giang ná ta lục ách prap kê bàn tế đôi ta bàn chìa riêng chân người tha rây bà cô để bộ dương đàn nâu miền khluôn tế để nâu kịch tháng anh đó thả nà anh đó thả nà nế đó bê ơ luôn bổng bạch sẽ cài dân thế ơ ấy tầng ơ tới bè ả hắn để ơ tờ tê tứ nâng ấy lúc ơ mê ả râm thắng tăng tu luôn thắng anh chị ả hắn này tê ơ tê nâng ấy chẳng ơ đầm bây cầm ơ nè đà tê miên tô bà mát mà lơ lô khai miên tô chị ả rì dụ bà viết lúc ai prap bà bộ phì khô xong lúc ai prap xong nê lô bàn ọt khó hề tại bà prap nè
bà sọ bà sọ bà sọ cá nè bà bột bò sát trở bạc ngày hai bà bột bò sát này bàn chìa rời bố cố bây giờ mọi kỳ lên xa mà bà mát mà bị miền tố bà kế bà bột bột bò sát này ai bàn nè bà đòi lẹ cà băng là mồm ngày bố cá uốt uốt ớt rìm nô sư thoa nè đại khuôn khuyên bà sân chìa bị khổ xong nâng trâu áp bắt bà trực nè áp bắt bà trực miền ấy khá miền sầm lắp miền lúi lực vì bà mê sạc làng tớ miền sạp cám miền bố uốt ớt rìm nô sư thoa nè nâng ai sầm lắp lúc của họ ớt sầm lắp nâng ai bố uốt ớt rìm nô sư thoa chẳng chào xua tha đẹp đẹp bàn mẹ phò rì dìa rầy bộ cô nè bà mình kê xua bạp bàn ớt mình chê tập bạp đẹp đá tê nâng ai bà kà nà dương bố uốt à vây thì dương khmiên nế dương ớt miền bàn chiên tê dương thà dương bàn chiên dương miền phần này tập tì chuyện tập mơ khôi nè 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 đu ấy hai tam tam bất tà tê kà họ à nâng tô mù xa hai tô khăn ớt rìm nì xua thoa tiên ớt ách chụp mẹ phò lăng chân tê tê nâng ai phép bộ phần đệ xảy ra nâng nâng bằng phần hay bà bà hà hòn vinh nế lúc ta anh ta trả lời tha đôi chế sạch một lần xua bà hà hòn vinh nhưng ta bà ông chế bà hà hòn rứ bà ông trả lời tha bà hà hòn ta anh ta miên khăn ông lúc ai ta đa ta mẹ ông bằng bầy nế trả lời mà lần lần xa cứ ọt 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 miên ở rộng ơ dương nâng hay hà hòn ọt tê nâng hay lúc ta ta ai chui phía ba chừng ngư mê nia thu sra bạp na bà nẹ chừng ngư mặt đăng thạc luôn mình chừng ngư phá chất bạp hết năng phong à nè cứ chỉ rương thông ngôn muối à mên ta nẹ thò mặt đá đẹp bộ bệt này anh có về tình nghĩa đây cả nà chuốc nẹ chừng ngư đai mân prôm từ tôi xoá thạc luôn chứ cứ à râm rồi bác quát chưa chạy thạc quát chân sạch mà ở mình chứ ấy tì nè anh có mình chứ ấy tì mình chứ phá chất chứ ấy tì anh có mình mê nia có mình sợi tì nè cái anh cái áng màu chẳng màu hay mình chỉ người chỉ tràn tiết đấy mình từ tuổi qua cả thạc luôn chỉ nhẹ chư thì thấy nó mà miền ca bằng co được bố nam đấy bằng co được bố nam chưa to chỉ mới đặt tay chỗ prom một toàn rười rười này chẳng đập bay chui quan nè chui quan trâu phải yul prapel chớ này này phải yul hay tự ăn vật to chúng là hốt đó tự chui to là không tiếc quạt tiệt là bị chui thầm rằng quạt nó chui thầm rằng quạt hay bắp bì cà yul khom chèn cho ấy người ta bờ riên xâm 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 rằm tại yul hay bờ chư thôn cứ có tổ sọ có ăn mình lệp nam lệp ấy thế anh mình chua thế là ngay còn mà tha anh chua bị mờ nghe anh na say say anh đôi khi đôi anh sợ hay chẳng á là ngay miền cà là bà chào xua thà ta ai phía bà là thu xa bẹp na bà mình prom đăng khuôn hạ khuôn anh chư phẩm chất bà phết năng phong nên chỉ cả lầm bà nà cả lầm bà nà tự cả bà dù chân hay bà chăm bạch là cho tự chui bà to đo bà tè mong chui bà to đo bà tè bà chui bà dù lúc ta bà sân bà chất cập bông nhòa khăn chùm bố ca chăng thơ bốn rùi kè chạp bà đàm ạ sẽ cầm phép thơ phìm có chạp bà đàm sẽ cầm phép thơ phìm đôi mình kết ở vây tầng tại khnông pel thưa có bát thana tha ở thì họ chụp bồn để bàn thưa nên nhang chỉ vật ỏi chụp cỏ ta cà bát thana đi thoi cầm lắng bồn đại được tì nè ạc lại nâng thở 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 đằng ấy chụp bàn á prea lục đập nuông ỏi dương miên cà bát thana buông xuông bát thana à đây bọc cô tiếng ở khnông put sát na sắp tại bàn thưa bồn hơi đói ẩm nát nít bốn ní nè xôm ở nhóm bàn chế bàn chế nét bàn lục dì vì xa khác đói ẩm nát đạ bạt nè lục của mạng mà còn ẩn ní xôm ở nhóm chiếc tủ múc bàn khai chi bút thô bật thạ nè ọp nè thai toam nè bà bút tử sát sá nè mà khăn ông sát sá bà cụt đồng xôm ở bàn chế ai tệ cả cam xôm bàn chế bàn cho nè nâng ngày xôm cầm áo squat bịa thắt khmien, nè, Brazilly, áo dài squat bịa thắt khmien, nè, mình men chỉ cần lấy thế, bốn là dương thưa hai dương buông xuống ạt thịt than, nè, buông xuống ạt thịt than, tàng gì tàng nhất cứ thà, tổng quỳ làn còng, nè, làn còng capitol, cái sùa tàu ná, pin cả ban bắt tàu bon cả ban sừng trai cả ban chân lâu tàu kia tàu nữa, còn tai ca prathna, đại prasama sam put đập nò mà dương prathna cái thà đôi ẩm nát nị bồn ní Pressery bốt miên sập hiếp dàng ná xôm ói à thma anh miên sập hiếp dàng nút đôi lục đài đôi ẩm nát nị bồn ní
ព្រះមោគ្គល្លានមានសភាពយ៉ាងណាសូមអាត្មាអញមានសភាពយ៉ាងនោះដោយលោកដែរដោយអំណាចនៃបុណ្យនេះសូមបានជាបច្ច័យនៃព្រះនិព្វានតែម្យ៉ាងចុះព្រោះព្រះនិព្វានព្រះនិព្វានគឺជាឈ្មោះនៃសេចក្តីសុខណាប្រាថ្នាតែព្រះនិព្វានគឺយើងសុខរហូតដល់ព្រះនិព្វានហើយណាប្រាថ្នានេះហៅថាសេចក្តីប៉មប្រាថ្នាត្រូវណាហ្នឹងហើយបើប៉មប្រាថ្នាខុស ណាបងប្រាថ្នាខុសកុសលយើងចែកចេញជាកុសលពីរគឺវត្តដាក់គាមនីកុសលកុសលដែលធ្វើឲ្យជាប់នឹងវត្តដាក់នឹងវិវត្តដាក់គាមនីកុសលគឺកុសលចេញចាក់វត្តដាក់ណាចេញពីវត្តដាក់បើយើងធ្វើយើងថាសូមជាតិទៅមុខខ្ញុំបានឲ្យស្អាតជាងគេលើសដាច់មកភូមិណាស្អាតទៅហើយដូចនាងស្អីស្អាតរហូតទីផុតខ្លាយទៅជាស្រីផ្កាមាសឬសាស្អាតពេក ស្អាតពេកទៅជាស្រីផ្កាមាសហើយស្លាប់អានឹងគឺថាការបួងសួងនឹងខុសហើយធ្វើបាបខ្លួនឯងសូមឲ្យកើតជាទេវតាសូមឲ្យកើតជាស្ដេចចក្រពត្តិសូមឲ្យកើតជាស្ដេចអ្នកមានអីចេះចុះគឺជាប់នៅក្នុងភពប្រាថ្នាបានអត់បញ្ហាទេប្រាថ្នាបានឲ្យតែកម្លាំងបុណ្យរបស់យើងស៊ីគ្នានឹងអ្វីដែលយើងធ្វើនឹងហើយវាស៊ីគ្នាជាមួយនឹងដែលយើងប៉ងប្រាថ្នាក៏មកឲ្យទានគេ100ហើយសូមប្រាថ្នាធ្វើជាស្ដេចចក្រពត្តិនឹងក៏អត់កើតដែរ
phụm nông ăn miền vọt thì hay miền chuột này xây sập bẹp sập giang bị chui chôn về từ nia nát miền vọt mè rám đầy nương nè thay mà phây mơn lục đặt bút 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 thơ pleem làm bài miền vọt lục miền ở miền đúc bàn sầm sờ sập thò ấy ở miền nè chết đằng con một thò chui đập nòa mày nương ăn nông kỳ bát na giết sạch chặt vọt ấy xong mày dương đặt bài mà là bìa khnông khnông bát ở sôm ở chui tôm một khay tôi chui mà ha sẽ thay miền cọp bọc ấy nè ở tàu ruồi tê bị tẹt tông chui mới cầm lang để dương thưa hay nương sực thiê chia đặt là bảo dương xả xong nương ai vàn để dương thưa nương ai bị tẹt tông nương khang để thưa nương nẹt từ tuồi bẩn nẹt từ tuồi nương ăn bò sọt ăn salad ấy tê có ở ở bàn để tham một bộ chất nó ở sừng cốt ở rầm nó mà không phải vàng như vậy bàn đặt là ở đài nhé để ở sừng đặt là ở đôi mà xin copy copy ở tức nam những bàn ở so đàm bìa bìa chẳng biết là hạt chóp đã bị tập ba nè để tệ khi này giờ một cô chỉ ở đây một cô tham một bộ chất lục lang sừng cốt ở rầm những anh tập không phải vàng đặt bàn là ở ở par lòng rập nhé chỉ ở này cái chiết rập rồi chiết nhé chẳng hạn bạn phải hay ở thợ bón chùm mùi nè miền sơn chùm mùi nè để đầy bọc cột để bàn bón rọp phẩm man mình bàn nè rọp phẩm man bán được tiện tốn nắng à rầm cà bắt đất à rầm ta không phải vàng nè ngài nè ngài và dương thợ bón hay dương bạch na xôm ở chỉ vật nhom chụp cò nè chỉ sực đầy sọc hay nè ngài hay bàn tay bà sân chế bàn đã bị ọt cò hay sao bà dương bạch cao lô phe nè bị chặt dưới bầm lại lớn bàn miền tới tập cào lô phe tập thợ bạc kì nè tập bồn tràn ọt sờ lại đấy phe là ruộng là xa à cổ sờ chia bạch trái nè ạ cổ sờ là xa cà thợ bồn mà đòn nó bàn phe là ruộng rọp chiết là xa tại ông bờ là o mà đòn nó pro ạ cổ sờ chia bạch trái nè ạ cổ sờ chia bạch trái nè cổ sờ nè nó không có bị hà bạch than cứ riêng bị bạch trái rung hết từ vinh từ màu ở phờ vinh từ màu nâng hai phần nâng chó màu càng đặt tràn hai ទោឯណាដែលខ្ញុំប្រកាសរណាធ្វើឲ្យភ្លៀងផ្លាត់ហើយក្នុងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់សូមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នៅទោះនោះដល់ខ្ញុំប្រកាសរណាសត្វទាំងឡាយទាំងពួងដែលដល់ហើយនៅសេចក្តីទុកសូមឲ្យជាសត្វបាត់សេចក្តីទុកទៅដែលដល់ហើយនៅភ័យសូមឲ្យជាសត្វបាត់ភ័យទៅដែលដល់ហើយនៅសេចក្តីសោកសូមឲ្យជាសត្វបាត់សេចក្តីសោកទៅអង្គ